Kipan ni mate, i vekpi in ding ni le. Tu zingsang Pasian thu i sin nading sungah Kha Siangtho Pasian hong makaih in ah, eite i sin ding Pasian kammalte ahi zongin ah, Pasian thute ahi zongin ah, biakna thute ahi zongin ah, tuate pen limtaka i theihtheih nangin ah, i biak Topa kiangah ki-ap masa ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Vantunga um kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong tung ta hen. Van leitungah kicing ta hen. Nisima kisam an nek tuidawnte tunin zong pia in. Ko tunga hong mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Khemna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hankhian tawh. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh omkhawm. Numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi, na sunga na pai naungek siangtho pen Topa. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua mawhna nei kote a. Pa, Tapa, Kha Siangtho tua minthan vangliatna om ta hen. A cil pana omsa mah bangin tua kipan tawntung. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Ok, vekpi in tu ni le. Nunga Eucharistic Congress Siangtho Pumpi Pawi a hong pai teng khut lamsin vua. A tamzaw mate. Tua le tua lai i gente gen nawn kei ni mate. Kithei lel maw? Sacramentu thu nunga i gen a diakdiak in ah Sacramentu thu in ah. Sacramentu thu i cih ciangin ah, လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း pen kitung man lo mate tua lai. Hi in ah, Yahan Teikha တင်ခြင်း zong tung man nai lo in ah, tua khit ciangin pen Christmas hanthotna mate, tua zong pen kigen man nai lo ci mai ni. Hi in ah, nunga i gen pen, mawhsutna i gen ta hia? Gen mate. Hong pai lote a dingin ah a cin chok mate. Tawm hong gen to kik ni le. A pat a kipan kik leuleu ni. Pasian thusinna ci mawk ai ciang maw. Hi in ah, Pasian thu sin leng pen koi ah kipan pan hiam cih leh Adam le Eva ah kipan kipan. Mate, tua pen Adam le Eva pen i gen lo phamawh ai ve. Bang hang hiam cih leh a kipat cilin ah Pasian in ah vantung le leitung ahi zongin ah, nipi khapite ahi zongin ah, singkung lopate ahi zongin ah, ganhing a tuamtuamte hong bawl in ah, a tawpna tak ciangin ah nang le kei tawh a kisun mi bawl ni ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu, Pasian in ah, i biak Topa in ah mihing a bawl ma pen vantung mite um khin hi kici hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah pen Pasian in ah leiman lai in ah mihing bawl ziau lo hi. Ahi hangin ah ei tawh kisun mihing bawl ni ci ahih manin ah kua paupih hiam i cih tak ciangin ah Pasian in ah a paupih pen vantung mite hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah leitung mihingte a bawl ma in ah vantung mite na om khin hi. Tua ahih manin ah vantung mite tua khit ciangin ah a si, i sih khit tak ciangin ah vantung gam a tungte, tuate pen mi siangthote kici hi. Tua ahih manin ah vantung mite le mi siangtho khempeuhte aw, kote a ding thu ngetsak in ci-in ah eite in ah thu kingen hi. Hi in ah Adam le Eva hong bawl in ah, Adam hong bawl mate, tua khit tak ciangin ah Eva hong bawl kik mate. Hi in ah Adam a et tak ciangin ah Pasian in ah amah guaktang a um pen a nek tui dawn ding kicing takah a koihsakna pen lawm ahih hangin ah koi a nek tui dawn ding patau lo in ah kicing ta nan leh amah in ah lungkim zo lo hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa, Pasian in ah, i biak Topa in ah lungzuang sa mahmah ahih manin ah amah tawh a kithuahpih dingin ah numei hong bawl hi ci hi. Hi in ah tua numeinu in ah, tua numeinu pen a nak khat lak, hi a, nan yu mate, tua khat dokkhia in ah tua tawh bawl. Hi in ah numei pen pasal i a phaw mate a huh ding in ah Pasian hong bawl hi. Tua panin ah amaute gel in ah nuamsa mahmah hi. Tua hi leh Adam pen, Adam panin ah Eva hong piang ahih manin ah numei le pasal kua thupi zaw hia le? Kua thupi zaw? Pasal a ci teng khut lam sin ua. Khat bekin, nih bekin lam. Thum. Numei a ci teng khut lam sin ua. Mun khat ka paina pen hih USA bel hi lo in ah maw, a nau nai ngan khat veve hi in ah. Tua sungah pen amau in ah a gam tawh kituak in ah bang ci dia. Naupang pen pathama ni a, a khatna naupang ci ve. A nihna pen numei ci ve. A thumna pen ui. A lina pen pasal. Tua ahih ciangin ah, a lawmnu khat in ah a lawmpa kiangah, no pen ui sangin ah nunung zaw lai uh teh a cih ciangin a lawmpa heh ci taka heh ve. Kinuam het lo ve mate. Ahi hangin ah hih sungah Pasian a bawlna pen a nak khat lai in ah numei a bawlna pen equal. Mihing ahih nak leh a man kibang. Mate, a manphat zia kibang hi. Gentehna in ah bang tawh gen diam cih leh tun microphone kizang ahi ve mate. Microphone kizang in ah thu gen ciangin pen a nung lamah pen kiza limtak kiza hi. Hih microphone a thu i gen a vek a siangtak a a kiciat theihna, i zak theih nangin ah wire cu, hih pen wireless mate. Wire cu i zat tak ciangin ah tua mic guite pen i zat tak ciangin ah a phu neh amah om ahi ve mate. A san le a vom om ahi ve. Hi in ah tua tegel in ah ci khat pum khat a na hong sem khawm mate. Kithuktuak taka na a sep tak ciangin ah mic pen limtakin kithuah thei mate, i thugen kiza. Tua khit ciangin ah mei zong pen, meikhau i et tak ciangin ah a phu neh mah ci in ah a san le a vom mah. Tua tegel in ah na hong sep khop tak ciangin ah ei mihingte in ah vak khuavak kingah hi. Tua mah bangin ah numei le pasal in ah kithutuak takin ah innkuan sungah na a sep tak ciangin ah i tu i tate adingin ah khuavak hong kisuak hi mate. Hi in ah pasal in ah kei thupi zaw ing, numei pen no a kimanna om lo ci in ah, wire cu gen mah bangin ah a san in ah amah bek kithupisak in ah amah mate tua a vom pen nawl khin le pen mei tang zo lo hi mate. Tua mah bangin ah a vom pa in ah no a san nom kei a, tua pasal nom kei a, ko le ko nungta thei ziau, ko le ko kuchithau ne kuyat ti nei le ci in ah ei le ei kithupisak in ah i pasalte pen nawl khin leng pen mei tang zo lo hi. Tua ahih manin ah mihingte in ah vak a ngah zawh nangin ah wire cu bangin ah numei le pasal in ah equality mate, tantu kilemtaka, kit kilemtaka na i sep khop tak ciangin ah i tu i ta dingin ah meivak hong kisuak hi. Hi in ah Adam le Eva gen kik lehang, Adam le Eva in pen hih sungah pen tua ka thugen pen, sih neh nauh a nung le ama pen hong kingi kha lo ding mate. Bang hang hiam cih leh tu zan, zan nitak nai 1 a hong tung, nai 3 a lum pan kai ciangin nai 3 sung bek i mu kha kai ciang maw. Ei i lung ap ciat de. Tua ahih ciangin pen hong theihsiam un maw. Hi in ah Adam le Eva hong bawl. Tua khit ciangin ah a tom lam gen lehang, singkung tampi tak, singgah tampi tak na koih zihziah in ah a laizang ah pen khat na ne ken ci ve Pasian in ah. Khat na sak lo, a dang teng pen na ut bangbang, na ut hun ne un ci hi. Ahi in ah tua pen gulpi hong pai in ah, gulpi zong le mahmah hi ve. Adam kiangah direct a pai lo, Eva kiangah va pai se. Eva kiangah va pai in ah, Eva kiangah Pasian in ah bang hangin ah, no vang teng vaikhak hiam ci a dot tak ciangin ah, a dang teng na ne un la, hih a laizang a singkung na ne kei in ci hi. Pasian in ah no hong khem hi. Hih ne uh lecin amah dan in ah na mit un khua limtak mu ding, limtak za thei ding, Pasian tawh kibang lian ni uh teh ci ahih ciangin ah amah zong pen tua a um takpi in ah na ne kha mate, a nek khit tak ciangin ah a lawmpa na pia. Nidang lai in ah gul pen khe tawh pai ahi ve. Na om uh na. Khe nei le kilawm mate. Hi in ah Adam le Eva in ah singgah a nek khit tak ciangin ah Pasian in ah samsia ahi ve gul pen mate. Samsia in ah tuni a kipan in ah na awm tawh mate, leilak ah na pai ding a, leitang leivui na ne ding hi ci hi. Tua numei i suan le khak le nang pen tuni a kipan inah kilehdo ding, gal, no kikal ah pen galpi kong suaksak ding hi. Mihingte na gul a muh masat a le a lu pen hong nencip ding mate, hong sat ding, hong sat zan ding. Inah gul in mihing a muh a le tu ding ci ahi ve. Tua ni a kipan a gal hong piang mate. Tua mah pen Pasian inah tua ni a samsiat laitak inah tuni a kipan a khe tawh pai nawn, khut le khe tawh pai nawn lo ding inah na awm tawh na pai ding hi ci ahih man inah nidang lai pen tua mah pen gul inah khe a neih tawh kibang. Ahi a pen amah khan ngam lo mate. Hinah a tom lamin gen to lehang tua ni a kipan inah Eden huan sung om nawn lo, Pasian inah tua Eden huan pan inah a pualam ah hong nawlkhia, hong halkhia ta mate. Hinah singkung a ne, tua Eden huan a laizang a singkung singgah nekna inah sihna hong thuak, hong piangsak hi. Tua mah bang inah tua pen dam a hong hun lai mate. Lai Siangtho lui hun lai, Lai Siangtho hun thak hong tun tak ciang inah singkung gah a nete inah sihna a thuak mah bang inah singgah a nete inah nuntakna a ngah theih nang inah Calvary mual tungah Topa Jesu in sihna hong thuak inah Calvary mual tungah singlamteh tungah a gah Topa Jesu i a si le a sa a nete inah gupkhiatna ngah hi. Dam a hong le dam a nit pen connection om mate. Nidang lai inah Israel minamte inah Promised Land, Egypt gam pan inah Promised Land hong ciah inah tua lam kikal ah pen gilkial, a gilkial laitak inah Pasian inah Moses kiangah a mite inah bang hang inah gamlak ah an nek tui dawn nei lo a, a si ding a hong samkhia na hiam ci inah a mawhsak to tak ciang inah Moses inah Pasian kiangah thu ngen, i biak Topa inah vantung pan inah manna moh hong kiasuk hi, hong pia hi. Manna moh a piak tak ciang inah tua zingsang a thawh uh tak ciang inah manna moh pen inn kim tengah na pak sihzia inah tua teng tawm inah na ne uh hi. Tua manna moh a nek uh hang inah manna moh a nete khempeuh inah Promised Land a kici Kanaan gam, kamciam gam na tung uh hi. Tua mah bang inah dam a tit hun Topa Jesu hong tun tak ciang inah keimah inah vantung pan hong kumsuk khuamun ka hi hi. Kuamah peuh ka si a dawn a ka sa a ne lote khempeuh inah vantung gam tung lo ding hi ci. Tua ahih man inah dam a hong hun lai-a manna moh a kiat mah bang inah Topa Jesu dam a tit hun tak ciang inah vantung pan inah amah kurai ngiat inah hong kumsuk inah eite a ding inah amah i si le sa pen nek le dawn ding inah hong pia hi. Tua bek tham lo inah dam a hong hun laitak i et tak ciang inah a dangkiute inah Mosi inah suangtum a sat, suangpi a sat tak ciang inah tui hong luangkhia hi. Tua tui a dawnte inah nuntakna ngah inah Promised Land, kamciamna gam na tung hi. Tua mah bang inah dam a tit hun Topa Jesu hun hong tun tak ciang inah Calvary mual tungah Topa Jesu a kikhai a sih ma inah, a sih ma inah a pang pen teipi tawh kisun hi. Tua teipi tawh a sut tak ciang inah tui le sisan hong luangkhia hi. Mate, tui le sisan hong luangkhia hi. Suangpi tunga tui hong luangkhia a dawnte na gupkhiatna ngah mah bang inah Topa Jesu i pang tawh, pang pan hong luangkhia tui le sisan a dawnte inah gupkhiatna ngah hi. Aina. Hinah bang hang inah siampite inah Missa biakpiakna a bawl tak ciang inah lenggah zu bek zang lo inah tui tawh hel sese hiam ci inah a khiatna tua pan hong kipan hi. Topa Jesu Calvary mual tungah a sih ma inah, a sih kuan inah hih a pang pan inah sisan bek hong luangkhia lo inah tui zong hong luangkhia hi. Tua i a khiatna inah bang hiam, Pasian ahihna le mihing ahihna, hih suahna nam nih, Pasian tapa zong hi, mihing tapa zong hi a cihna hi. Tua ahih man inah siampite inah Missa biakpiakna a bawl tak ciang inah tui le lenggah zu kihel inah thupha kipia hi. Topa Jesu inah Pasian tapa lah hi, mihing tapa lah hi a cihnopna hi mate. Hinah dam a hong hun le dam a tit hun mate. Dam a hong hun laitak inah gul mate, gul hong khang inah, gul hong khang inah mate. Tua Israel minamte pen gul in tu, gul in tu. Pasian thu a nial man inah Pasian ah gul khangsak inah tua pen inn sung ahi zong inah, inn pua ahi zong inah, lupna khan ahi zong inah gul pen kipek zihziah hi ve mate. Tua gul inah gul tukna tawh mi pen tampi tak na si hi. Tua ahih man inah tampi tak si semsem inah a vekpi a a bei siang ding pen lau mahmah ahih man inah Mosi inah Pasian kiangah thu ngen inah Pasian ah bang na ci hiam? Ei Tedim pau tawh bang a kici diam bel thei lo. Sumngo lim kici a ve, gul lim mate. Ko pau tawh ci mai ni. Hi na, tua pen singkung khat na phut inla, tua tungah pen gul lim mate, tua gul lim na koih inla, tua gul a ente in ah gupkhiatna ngah ding hi, cidamna ngah ding hi ci. Tua mah bangin ah Moses in ah khuam khat na phut in ah tua tungah pen gul lim na bawl in ah tua a en khempeuh in ah gul tuknatna a neih a si dingte khempeuh in ah damna ngah hi. Tua mah bangin ah dam a tit hun hong tun tak ciangin ah, Topa Jesu hun hong tun tak ciangin ah Calvary mual tungah, singkhuam tungah a kikhai mah. Nidang a Moses hun lai-a gul lim kikhai. Tu in ah Topa Jesu hun lai, hun hong tun tak ciangin ah singkhuam tungah, singlamteh tungah pen gul lim bek kikhai nawn lo in ah Topa Jesu lim hong kikhai hi. Tua singlamteh tungah kikhai Topa Jesu pen upna takpi tawh limtak a a en a thu a ngente in ah gupkhiatna ngah hi. Mawte, dam a hawng le dam a tit a kilamdan zia. Hi na, tua ahih manin ah dam a hawng zong pen pai thei lo, dam a tit bek lak ding zong hi thei lo mate. Hi na, tua gupkhiatna i cih pen ei RC ten i up pen Tothum Pasian khat kici in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat ki-om hi. Tua ahih manin ah Tothum Pasian khat in ah gupkhiatna pen a vekin ah kipawl in ah na hong sem khawm hi ci. Holy Trinity, one God kici hi. Tua ahih manin ah eite in ah gupkhiatna i ngah theih nangin ah Pasian i up ding. Tua khit ciangin ah hi a, Topa Jesu a sihkuan tak ciangin ah mate, a sihkuan tak ciangin ah tu zingsang i gen mah bangin ah, tuni Tonu Maria pawi ahih mah bangin ah bang na ci lai hiam? Guta mi nih na om mate, a taklam le a veilam ah. Khat in ah Pasian Tapa na hih taktak ah leh singlamteh tung pan hong tuaksuk inla kote zong hong gumkhia in ci. Tua ahih leh pen hong um pan ning ci ahi ve. Ahi hangin ah khatpa in ah bang na ci hiam? Amah in ah Pasian Tapa hi, ei in ah i mawhna hangin ah takhut a miah mate, i neu tung pan guta i hih manin ah, na a hoih lote mawhna bawl i hih manin ah en pen i thuak ding i tavuan hi. Ahi hangin ah aman pen mawhna bawl lo in ah ei leitung mihingte adingin ah sihna hong thuak hi. Tua ahih manin ah Topa aw, na gam na tun ciangin ah kei hong mangngilh kei in, a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah nang le kei Paradisu huan ah i omkhawm ding hi ci hi. Hi na, i sihkuan tak ciangah kisikkikna lungsim i neih tak ciangin ah Pasian in ah gupkhiatna hong pia thei hi. Mawte, kisikkikna bangzah takin ah thupi hiam? Topa Jesu in, pawlkhatte in ah Topa Jesu na up a leh, na um a leh um peuh lecin Topa Jesu in Calvary mual tungah eite pen hong gumkhia khin ci ve. Mawte, a ci pawlpi zong tam peuhmah ahi ve. Ahi hangin ah Topa Jesu um ci-in ah nipi ni zong kikhawm se lo, thu zong ngen se lo, mi zi mi ta tawh mawh, si le sa mawhna bawl ahi zongin ah mi van khawng gu, mi khawng va that lecin Pasian na up hangah pen na gamtatna in zui lo ahih manin ah vantung gam kitung lo hi. Mawte, Topa Jesu na sang ta hiam? Topa Jesu na gumpa na sang ta hiam? Um peuh lecin nang bangmah gamtatna kisam lo, na up a leh na upna in ah vantung gam hong tunpih ding a ci pawlkhat om ahi ve. Ahi hangin ah, den a i cih mah bangin ah um i cih hangin ah na gamtatna in ah Pasian, na lungsim in ah Pasian um napi in ah na gamtatna in ah mi gen siasia in ah mate, mi zi mi ta tawh mawhna, hua lamah pen mi va that mate, mi van khawng va gugu lecin tua pen vantung gam tawh kigamla semsem ding hi hang. Tua ahih manin ah mi siangtho Paul in ah na upna in ah na gamtat, na upna le na gamtatna tua kizui tonsak hamtang in ci ahi ve. Tua na upna pen na gamtatna in ah hong zui tak ciangin ah gupkhiatna i ngah pan ding hi. Mate, i upna le i gamtatna kizuisak ding. Tua ahih leh pen eite in ah gupkhiatna i ngah pan ding hi ci. Pawlkhatte in ah singlamteh koih ahi ve, biakinn sungah, ahih kei leh biakinn tungah koih. Ei RC te le pawl dangte i kikhaihna tua ahi ve. Singlamteh koih napi in ah Topa Jesu lim um lo, mate, amau zat pen singlamteh bek ahi ve. Bang hang hiam cih leh singlamteh tungah Topa Jesu si in ah thokik khin hi, eite hong gumkhia in. Singlamteh tungah bangmah om nawn lo ci. Ahi hangin ah singlamteh i cih tak ciangin ah gentehna in ah hih sing khat, ei mihing khat peuhpeuh in ah singlamteh pen kibawl tawm thei ve. Tua singlamteh in ah eite hong gumkhia hi lo in ah singlamteh tungah a kikhai Topa Jesu hangah pen ei pen gupna kingah, gupkhiatna kingah hi. Tua ahih manin ah the cross without Christ is meaningless. Singlamteh, Topa Jesu pha lo singlamteh in ah a khiatna om lo hi, eite hong gum thei lo hi, hong gumkhia thei lo hi. Tua ahih manin ah singlamteh tungah a si Topa Jesu in ah eite hong gumkhia ahih manin ah singlamteh tungah Topa Jesu lim um hamtang hi, ei RC ten i zatna mate. Hi in ah damhawng le damatit i etkakna dena zomsuak kik leng mate. Nidang lai in ah damhawng hun lai in ah, lawki hun lai ci mai ni. Lawki hun lai in ah ka neu lai in ah ko khua bang pen pute khat hong si hi ve. Tua a sih khit tak ciangin ah ko in ah sang lai-a kitung kici in ah, hih a innpi sungah pen khuam lak pan a gol penpen, a muanhuai penpen mate, tua sungah pen kitusak in ah a lu pen khau tawh khih mate, a kawng pen khau tawh gah mate, kikhih in ah tua pen ni thum sung tua khuampi bulah kitusak ahi ve. Tusak in ah a tung pen ni thum sung pen phuisam in ah a lu tungah pen zupsih uh ahi ve. Ni thum sung zupsih zen uh ahi ve. Ni thum sung phuisam maw. Tua a ni li ni tak ciangin ah tua siluang pen a tutna pan lakhia in ah kivui hi. A vui uh tak ciangin ah khuanawl lamah han ah kivui lo in ah a longchong mahmah ding, ei tawh kinai pen, a innkuanpihte tawh kinai pen ding ci in ah a huang sung mah na vui in ah pi nga to suk, pi thum to phei, elpong taran mate, kutawng nei kici in ah tua na vui uh hi. A longchong mahmah ding ci. Ahi hangin ah si a vui khit tak ciangin ah zothaupi tawh kal khat sung na ngak uh hi. Bang hiam cih leh dawi le kaute hong pai in ah hih siluang pen hong ne thei ding hi ci. Amau in ah, hih a i an kam mute zong in ah, i sipi a tua a mute zong in ah, tua a tangte zong in ah na theh in ah tua lakah na tu vai ve. A dawi le kaute hong pai tak ciangin ah tua i khaicite pen amau khaici kung dan a mun mate, a kung golpi pen mun ah tua lakah amau a but tak ciangin ah kimu lo ci hi ve. Hi in ah khat veivei pen zan tak ciangin ah mei-am khat hong leng in ah tua tung a tut tak ciangin ah ui suak ci hi ve. Mei-am hi nawn lo maw. Tua pen a kuah khuat in ah a vang hi ci a muh tak ciangin ah mei-am suak in ah tua lut suk in ah tum suk in ah a siluang ne ci. Hi in ah ui a suak laitakin ah a kap uh tak ciangin ah, nu aw, bang hang kap na hiam ci in ah awng, mi awt dan ah awng ci. A va et va leh khuangvai khat kitumtan in ah tua um ziau, a si pen pak zihziah ci hi ve. Hi in ah tua pen ka gen nopna, lawki hun lai, damhawng hun lai mate, siluang pen ni thum sung zu na phih in ah a longchong mahmah ding, inn huangah vui in ah elpong taran ah a vui hangin ah dawi le kau in siluang ne veve hi. Ahi hangin ah Topa Jesu hun hong tun tak ciangin ah, Pasian thu hong tun tak ciangin ah siluang pen zu kiphih nawn lo in ah tuisiang kiphih ta, tuisiang kitheh. Tua khit ciangin ah lawban a kitaih tak ciangin ah khuanawl lamah khan ah gamlakpi ah i vui hangin ah siluang kine hi cih pen tuni ciang dong kiza ngei nawn lo hi. Ahi na, zu i zat hun le tuisiang i zat hun a kilamdan zia. Mawte, tua ahih manin ah zu, nidang lai in ah i pu i pa in phuisam in ah zu na phih in ah, siluang zu na phih in ah dawite in na veve hi. Ahi hangin ah ei pen tun Topa Jesu kammal za in ah tua tawh tha kipia in ah siluang pen tuisiang theh in ah, tua khit ciangin ah lawban i taih tak ciangin ah dawi le kau in pen neh ngam nawn lo hi. Ahi na, hi na. Na cimawh uh leng gen mu maw. Hi na, tua pen damhawng le damatit i a kilamdan zia mate. Hi na, tun paito suak leng. Nunga ka gen pen tuisawpna sakramentu gen in ah, tuisawpna sakramentu pen nam thum kici ve mate. Tun sakramentu a tom lamen tawm gen to ni. Hi na, nam thum a min ah, bang teng ai ta le? Tui tawh kituisawpna, sisan tawh kituisawpna, lungsim tawh kituisawpna. Nunga Siangtho Pumpi pawi ah pen tui tawh kituisawpna nam thum sin piak khin mate. Sisan le lungsim tawh kituisawpna pen tua mangngilh kha zenzen kai ve. Na mangngilh kha, tuni sin pia ni mate. Tui tawh kituisawpna bel vek a thei khin mate. Tui tawh kituisawpna pen kituiphumna, tua khit ciang pen tuisiang theh dan a kituisawpna, tui tak thum ah hih tal tungah kituisawpna, tua pen nam thum mate. Hi na, kituiphumna a khiatna a tom lam gen le hang, tui lakah i kiphumsuk tak ciangin ah, nang pen ni khat ni ciangin ah na si ding a, leinuai ah na kivui ding hi, leinuai na tumsuk ding hi. Topa Jesu kivui mah bangin ah na kivui ding hi. Tui lak pan ah hong puasuak kik mate, hong dingto kik tua a khiatna in ah, na sih hangin ah a muat mawkmawk ding hi lo in ah, hong hing kik ding in ah vantungah, vantung gam na paito kik ding hi, ci, a cihna hi ve mate. Tua a khiatna. A nihna in ah, tui sungah i lutsuk tak ciangin ah, tui in ah a nin khempeuh sawp siang ahih manin ah, original sin ci-in ah, Adam le Eva kipan ah, i neu tungah pen i mawhnate zong in ah tuate pen, i mawhna khempeuh pen tui lakah kisawp siang khin hi, a cihna hi. Mate. Hi in ah tua pen tuisawpna, nidang in ah, nunga ka gen mah, tuu le keel i lawki hun lai-ah amau in ah siampite, nidang lai in ah damhawng hun lai in ah siampite in ah tua keel ta ahi zong in ah, tuuno ahi zong in ah tua tungah a khut ngai in ah, mipite in ah a mawhna teng sut ziahziah in ah tua pen gamlakah taimangsak mate, tua pen ei teng mawhna pen gamlakah hong taipih ta hi a cih nopna hi. Hi in ah dam mantit hun hun tak ciang in ah tua hi nawn lo in ah mawhsutna mate, dan ah kizom hi. Hi in ah tun i gen nop pen tuisawpna mate, tui tawh kituisawpna nam thum pen kituiphumna, tuisiang thehdanna kituisawpna, tuisiang thehdanna kituisawpna pen Pentecost ni in ah Peter in ah thu gen tak ciang in ah mi 3000 val RC pawlpi sungah kituisawp nuam ahih manin ah, a kituiphumna ding pen Jeku kan pen ta nawn lo ahih manin ah, hih dan ah mipite pen khupdinsak in ah mate, tua tungah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kei in ah note khempeuh kong tuisawp hi ci in ah tuisiang thehdanna a tom lam in ah a zi pawn in ah na tuisawp uh hi. Hi in ah tua i zat pen bang hang in ah tun tui tak thum zang i hi hiam? Nidang lai in ah tui haksa mate, tui haksa in ah, tui i zi thui ta mate, tua dan in ah tui pen a khet zat ci mai ni. Hi in ah tua bek tham lo in ah naupang a suak tung pen, naupang no pen tui lakah phum le hang, a zi paw tui lakah phum le pen si thei mate. Tua mah bangin ah luna a sikuan cina khat pen lui sungah phum suk le pen si hiau ding mate. Tua ahih manin ah tua pen en pen tal tungah i tak pen mi khempeuh a ding a lem ding ci in ah kizang suak mate. Ahi hangin ah pawl dangte nung dot a leh RC pawlpi in ah kituiphumna zong kilet kha ni. Tui a zi paw hi a leh tuisiang thehdanna zong kilet kha ni. Tua khit tak ciangin ah tal tungah tak thum tawh mate, tui mal thum tawh kituisawpna zong kilet kha ni. A nam thum in let kha ung cih pen i gen thei ding kisam mate. Hi in ah nunga ka gen khak lo, sisan tawh kituisawpna, lungsim tawh kituisawpna gen to ni mate. Sisan tawh kituisawpna in ah bangte hiam, bangteng hiam i cih tak ciangin ah, sisan tawh kituisawpna in ah gentehna in ah, Topa Jesu Bethlehem bawng buk sungah a suak khit tak ciangin ah, hih a mipil thum mate, mipil thum a bia dingin ah hong pai hi. Tua kumpipa tawh kimu hi mate. Kumpipa, Herod kumpipa tawh kimu in ah, no in ah va pai un la, Topa Jesu va zong un, na muh tak ciangin ah amah i a leisa address a tihciah pen kei kiangah, ko kiangah hong gen kik in, thu hong zasak kik in, ken zong ka bia ding hi a ci. Ahi hangin ah Kha Siangtho Pasian in ah hih pa kiangah pai nawn ken, ciah nawn ken mate. A lam pial inla, mun dangah tawn inla na ciah in, ci. Ciah sim ahi ve. Hi in ah ciah sim, tua i a khiatna in ah bang hiam? Topa Jesu gumpa, Topa Jesu tawh a kimu khempeuh in ah lam lui tawn nawn lo in ah lam thak a tawn ding hi, ci hi. Nidang lai-a khuamial gamtatna teng, mawhna sungah i kidiahna teng, tua teng Topa Jesu tawh a kimuh ma i mawhna i khialhnate khempeuh Topa tawh a kimuh tak ciangin ah lungsim thak, nuntakna thak tawh kinungta in ah lam pial lam thak a kitawn hi. Tua a khiatna mate. Hi in ah tua bek tham lo in ah Herod kumpipa pen tua a zak tak ciangin ah heh lua, heh mahmah ahih manin ah amah a cih nading thei lo. Topa Jesu koi teng a suak a leisa thei nawn lo ahih manin ah tua i a gam sungah um mate, tua khuakim a um teng, khua tuamtuam a um naupang pasal no kum 2 nuai siah thah dingin ah a meng tho hi mate, thu hong pia hi. Tua in ah tua a galkapte pai in ah naupang kum 2 nuai siah pen a vekin ah na that hi. Hi in ah tua naupang kum 2 nuai siah pasal note pen a tamzaw in ah kituisawp nai lo ahih manin ah Topa Jesu min tawh, Topa Jesu hangin sihna a thuak ahih manin ah amau pen sisan tawh kituisawpna kici in ah, sisan tawh kituisawpna, ei i upna hangin ah thahna a thuak, sihna a thuakte in ah vantung gam direct tung hi. Tuate pen sisan tawh kituisawpna kici hi. Aina, tuate pen sisan tawh, gentehna in ah, uham khat pen RC pawlpi sungah kituisawp nuam, RC pawlpi zong zui nuam, lut nuam in ah, ahi hangin ah pen a khua nei ngah nai lo, kituisawp nai lo, Pasian thu sinsin ci mai, leih lalai ci mai ni. Hi in ah khat hong pai in ah thau tawh hong kaplup sawm maw. Ko RC pawlpi na suah leng that ding, ahih kei leh ko pawl nung lut kei leng that ding ci leh. Amah in ah bangbang hi nan leh ka si phial zong phamawh kei, hong that, Topa min tawh sihna ka thuak phial ding hi, ci in ah amah pen sihna thuak, tuate pen a kituisawp lo hangah pen a upna tawh sisan tawh kituisawp kici hi mate. Tua pen sisan tawh kituisawpna, tuate in ah sisan tawh kituisawpna a ngahte in ah vantung gam pen direct tung hi ci. Tua ahih manin ah eite in ah lungdam pawi le kum thak kal a pen naupangte pawi i cih pen tuate i kithah ni ahi ve. Mate, mi siangthote i pawi ni ahi ve. Sisan tawh kituisawpte i naupangte i pawi ni mate. Tua zong i theihsiam ding. Tua khit tak ciangin ah lungsim tawh kituisawpna. Lungsim tawh kituisawpna na bang hiam? Pawlpi sungah kituisawp nuam, Pasian thu zong sin khin, RC upna teng zong um mahmah napi in ah, um mahmah in ah, ahi hangin ah kituisawp man nai lo in ah, gentehna in ah hih pan a ciah, a ciah kawm in ah motor accident, motor accident tuak ahih manin ah a nawl a kim a pam teng a et tak ciangin ah Topate la om lo, Damasiate la om lo, RC pawlpi a zi pua sap thei khat peuhpeuh zong mi mu lo, amah a guaktang mate, ahih manin ah a ngaihsut tak ciangin ah amah pen a sih ding pen thei. A sawt lo minute 10, minute 5, minute 10 khit tak ciangin pen amah pen a sih ding pen thei, a dan, hih a accident a tuahna pen, a danya teng ci mai ni mate, tua pen nasia mahmah ci mai ni. Hi in ah amah kingaihsun, a sih kuan tak ciang kingaihsun in ah, Topa aw, na pawlpi sungah RC, Catholic Siangtho pawlpi sungah pen kituisawp ding pen ka lamet mahmah hi in ah, ahi hangin ah tuni kituisawp man lo in ah si kuanta ka hih manin ah, hih ka nawl a pen hong tuisawp thei ding tawh siampite zong in ah, thuhilhsiate zong in ah mate, RC thuzui mi khat peuhpeuh zong in ah, mi khat peuhpeuh zong in ah ka nawl a om lo ahih manin ah, Pa, Tapa, ka sih ma in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kei hong tuisawp in ci in ah, a lungsim sungah amah le Pasian kikal ah amah le amah kituisawp, thu ngen in ah amah le amah kituisawp, tuate pen lungsim tawh kituisawpna kici hi. Mate, tuate in ah, tuate zong pen kituisawp, a taktak a kituisawp lo hangin ah lungsim tawh kituisawp a si ahih manin ah vantung gam tung hi, tung veve hi ci. Mate, tua i theihsiam ding. Hi in ah nunglam in ah online tung pan khat mu kai ve. RC pawlpi thuzuite khat i dot mah hi tua. RC pawlpite in ah mawhsutna sacramentu pen thupisak mahmah in ah, tua ahih manin ah siampite a tun lohna khua nonote ah mate a zi paw mawhsutna sacramentu ahi zongin ah mate, sathau siangtho ahi zongin ah pen thupisak lua mahmah ahih manin ah, Topate a tun lohna a zi paw a sikuan khat in ah Topate kiang mawhsut thei kei leh bangci ding. Pawl dangte in ah Topa Jesu Pasian kiangah direct a mawhsut thei ahih manin ah amau pen gupkhiatna a ngah zaw ding hiam cih mi khun za kai ve. Hi in ah tua pen bang tawh kibang hiam, den a i gen lungsim tawh kituisawpna a sangte tawh kibang hi. Hi in ah i sih kuan tak ciangin ah gentehna in ah a zi paw na mate i cina in ah sih kuan tak ciangin ah lungsim tawh kituisawpte mah bangin ah ei in ah mawhsut nuam Topate om lo, sathau siangtho sang nuam Topate om lo ahi a leh, nang le kei i mawhna i khialhna teng khempeuh a beisa hun lai-a, khuamial gamtatna i mawhna i khialhnate khempeuh tua kisikkikna lungsim tawh Pasian kiangah mawhsut in ah na lungsim tawh sathau siangtho nuhna sang inla, siangtho pumpi zong na lungsim tawh sang thei lai. Mate, tua hi leh pen gupna kingah veve hi. A zi paw mate. A zi paw. Tua ahih manin ah RC pawlpi sungah pen gupna kicing mahmah hi. Mawhsutna sacramentu zong um, sacramentu nam sagihte kinei in ah tuate pen thupha luanna hi. Sacramentu nam sagih cih pen. Hi in ah tuate sang, a sangte in ah thupha ngah hi. Ahi hangin ah a taktak a na san zawh loh hun tak ciangin ah a zi paw tak ciangin ah lungsim tawh kituisawpte mah bangin ah Topate a tun zawh lohna, siangtho pumpi sang nuamna Topate a tun zawh lohna, mawhsut nuamna Topate om lohna pen na lungsim sungah mawhsut thei, na lungsim sungah siangtho pumpi sang thei, na lungsim sungah nang le nang kituisawp thei lai hi teh. Tua ahih manin ah tuate zong pen Pasian thu sinna i telkhak lo i neu lai pen tampi tak om hi mate. Tua ahih manin ah i tate i tute pen i hilh sawnsawn ding kisam hi. Sacramentu nam sagih sung pan ah nisim naisim ah i biak Topa in ah thupha hong pia in ah thupha a tawntung in ah hong luang hi. Tua thupha in ah hong luang thupha pen mate kikhaktan thei lo. Hi in ah Pasian in ah i biak Topa Pasian pen a thupit dan, amah lim le mel tawh eite hong bawl, a nuntakna huih pen pui ci in ah eite sungah hong guang mate, nuntakna huih hong pia. Hi in ah tua Pasian i nuntakna tawh eite in ah thupha kisang. Hi in ah thupha pen i vekin hong pia hi. RC hi leh hi ta kei leh mate, bang biakna na hi zongin ah, lawki na hi zongin ah, Pasian na um kei phial zongin ah Pasian pen amah lim le mel tawh a bawl ahih manin ah thupha a kibang in ah hong pia hi. Ahi hangin ah tua thupha pen kua teng in ah ngah, a pi uh ah mate, kua teng in ah thupha hong luang khempeuh pen a dimtakin ah kiptakin ngah hiam? Kua tengin ah thupha hong luang napi-in ah ngah zo lo hiam ci i et tak ciangin ah gentehna in ah mate, yitan khat pen tui siang mahmah hi ve. A siang kilkel, a cim kilkel pen manhai sungah pen, manhai a kibang lian nih sungah pen sungleng pen a tatza, a taza kibang mate. Hi in ah a taza kibang in ah a nih in ah dim sitset zo hi. Ahi hangin ah gentehna in ah beel ci mai ni mate. Tui khai dingin ah, tui tawi dingin ah mi nih hong pai. Tua a beel lo pen a kibang sitset hong pua un ah, khat in ah nitak a lup ma-in ah vuak in a piakna beel mate, a sawp ding mangngilh, sawp kha lo. Khat pen a beel pen sawp siang sitset in ah hong pai. A beel lo pen a kibatna pen kikim lian, a tui a taza zong kikim lian. Tui a dawh tak ciangin ah tui pen a beel a kisawp siang lo zong pen dim, a kisawp siang sitset zong pen dim sitset hi. Ahi hangin ah a cu teh ziau muh mate, tua sungah pen vuak en piakna beel ah pen tui a dim takah a om hangin ah mal khat nangawn zong pen kidawn ngam lo hi. En huan nan zong kizang ngam lo hi. Tua ahih manin ah tui a dim hangin ah kizang thei lo hi, kidawn thei lo, kisilna nangawn ah pen kizang nuam lo hi. Ahi hangin ah a kisawp siang beel sungah mal khat nangawn zong pen pahmai kisa mahmah in ah a vekin ah kizang thei sitset hi. Tua mah bangin ah siangtho pumpi, sakramentu, siangtho pumpi a kipan sakramentute pen na lungsim takpi tawh lungsim siangtho taka, gentehna in ah mawhsut khin sitset a, mate, na mawhna teng siang sitset a siangtho pumpi na san a leh thupha hong luang teng a veka nangin ngah ding. Mawhsut lo zawh kum 4, kum 5, kum 10 sawt tan a siangtho pumpi na san hanga thupha hong kipia veve in ah a pi uh ah ngah zo lo. Mate, tua pen a kilamdan zia. Aina. Tuate zong i theihsiam ding kisam. Ina, tua pen sisan le lungsim tawh kituisawpna i gen kawm hong paisuak mate. I hun pen minute bangzah om lai hi le? Minute 15 mate. Tua leh a tomlam gen to kik ni. Tomlam gen to leng. လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း sacrament မင်္ဂလာ tom gen to ni mate. Hi na. လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း sacrament. Sorry. Tom tui don ni. Hi pia. Nai 3 sung ka lum kai ciang a. လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း sacrament မင်္ဂလာ. Ka Brother Bo a lai mun khat ka tun tak ciangin amau pute khat in ah Pasian thu hong nial lai ve, ei pawl veve. Tua leh Topa, en pen tun pen လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း sacrament khawng pawlpi sungah kisinsin in ah, Pasian in ah mihing a bawl khit tak ciangin ah na kiletthat un cih pen damhawng sungah pen mu mahmah kei veng aw ci ve. Na mu hiam? Pasian in ah Adam le Eva a letthatna om kei hi ci. I mu hia, i mu ngei hia? Pasian in ah Adam le Eva letthat hi cih pen i mu ngei hia? Piancil a lian 2 a neu bangzah, a neu kua maw, khat ken zong theih nawn lo, a lian 2 sungah na sim uh lecin. Tua sungah pen Pasian in ah Adam le Eva a bawl khit tak ciangin ah, a siam khit tak ciangin ah thupha na pia in ah, a letthatna kammal pen bang hiam? Be fruitful and multiply na ci ve. Tu le ta tampi tak na nei unla, na pung semsem na leitung gam khempeuh ah na tu na tate na kizelh hen ci tawh thupha na pia in ah tua kammal tawh na letthat hi. Mate, tua mah bangin ah ei RC pawlpi sungah လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း sacrament i san tak ciangin ah ta kikham thei lo i cihna pen Pasian in ah ta nei ding ngiat a nupa pen thupha a piak ngiat hi. Hi na, လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း sacrament မင်္ဂလာ tua pen dam a hawng hun, dam a tit hun hong tun tak ciangin ah Topa Jesu in ah, Topa Jesu in zong pen kiletthat ding pen na api mahmah hi. Tua kiletthat ding api ahih manin ah, tua Kanaan mopawi ah Tonu Maria tawh va pai un ah, mate, a nu ta na va pai un ah, mopawi va sim kei. Mopawi va sim in ah Tonu Maria in ah tu zingsang gen mah bangin ah, lenggah tui a bei kuan tak ciangin ah Topa Jesu kiang pai in ah, i lenggah tui bei kuan ta. Monu le mopa pen mi mai ah maizum ding hi. Tua ahih manin ah na hih thei bangbang hong hihsak in, na lamdang lak in a ci nuam ahi ve. Ahi na, Topa Jesu in bang gen hiam? Numei aw, ka hun cing nai kei ci ve. Nu aw ci lo mate, tu zingsang i gen khin mate. Hi na, nu, tua khatvei gen kik leng. Bang hang ina nu ci lo hiam? Nu aw na ci leh, tua kammal pen nih vei zang a ve. Mengla puai mate, Kanaan mopawi le singlamteh tungah a sih kuana pen numei aw ci. Na ta na en na cihna mate. Tua kimu hi. Topa Jesu in a nu pen a thusim het lo a tua numei a cih hi lo ina, a zahtak lo hi lo ina, numei aw a cihna ina, leitung mihing khempeuhte i nu aw, Eva, Adam le Eva suan le khak mihing khempeuhte i nu aw, na tate na en in a cihna hi. Amaute a ding thu na ngetsak in ci. John kiangah, John pen a nungzuipite lak pan a Topa Jesu in a it pen ahi ve. Bang hang ina a it pen hiam cih leh, zi nei ta nei lo a Topa Jesu nungzui mate, a kipumpiak ngiat ahih manin Topa Jesu in pen amah na ap hi. John aw, na nu na en in. John pen RC pawlpi kusa peuh ahi ve. Tua ahih manin RC pawlpi sungah um ka thuzui mite aw, na nu na en un, na nu kiangah huhna na ngen un a cihna hi. Tua ahih manin Tonu Maria a kibia hi lo ina, Tonu Maria kiangah huhna kingen hi. Tua ahih manin Tonu Maria i a bia cihna min hong gen a leh koi dan a i gen ding kisam hiam? Gentehna ina, in Tonu Maria kiangah thu kingen, Tonu Maria kiang bek hi lo mate. Hi na, Tonu Maria kiang bek a ngen hi lo ina, mi siangtho Peter aw, mi siangtho Thomas aw, mi siangtho Gregory aw ci ina, mi siangtho vantungah tungsa mi siangthote min kilo ina, amau ko a, kote a ding ina thu ngetsak in kici hi ve. Tua ahih manin vantungah a tung, vantung mite le mi siangthote kiangah zong huhna kingen ina, Pasian kiangah thu kingen hi. Tonu Maria kiang bekah thungente hi lo ina, mi siangtho a suak khinsa, mi siangtho khat peuhpeuh tungah zong pen eite ina huhna kingen sawn thei hi cih pen i gen thei ding kisam, i gentehna ina. Yotu Sentu mate. Tua zong pen Father Manan Ling zong tampi tak sin piak hi ina, tua pen gen dah mai ina. Let that thing mya cin Sacramentum mengla tom lam gen to ni. Ina, let that thing mya cin Sacramentum mengla pen let that cin a kipia thei lo mate, a ki let that, let that cin ma awng min lo a cawng ci ina, let that thing mya cin Sacramentum pen awng min lo na pen nam 10 khawng mai ve. Hi na, a khatna ah a kum cing ding mate, a kum cing lo pen i let that cin kipia thei lo, RC pawlpi sungah pen a kum cing lote pen ki let that thei lo. Gentehna ina, a zawltai phial zongin mate, a kiteng phial zongin a, a omkhawm phial zongin a, a kum cin masiah pen kipia lo hi. Maw, hi na, Kawlgam ahi a leh pen CBCM i tatmat chet pen, numei ahi a leh kum 18 cing ding, pasal pen 20 cing hamtang ding mate. Hi na, hih a nau naingan USA ahi zongin a, Europa lamah pen, gamdang ah pen, numei ahi a leh 14 cing hamtang ding, pasal ahi a leh 16 cing hamtang ding mate. Tuate pen ki let that thei hi. Hi na, a nihna, a nihna pen, Kawlpau tawh bang kici pak a le. Tuita tawsat cin. En pen ni nungzui kici ve mate. Ni nungzui ci ina, gentehna ina, ka pa ina a sanggamnu i, ka pa sanggamnu lian mate. Amah i a tate ina, kei i, ken bang gentehna ina zi le ta a nei leng mate. Kei i tanu khat pen, amah pen ka sanggamnu i tapa ina hong zong thei kik a, pute tanu kici ve mate. Tuate pen RC pawlpi in ki let khan lo hi, a taktak a pen. Ei Zo ngeina i cih khempeuh zong hoih tuan lo mate. Bang hang ina RC pawlpi in tua pen let khan nuam lo hiam? A background limtak a i leih la tak ciang ina, sisan kinai luate a kiten tak ciang ina, pawlkhatte pen a mit tawh sang suak mate, pawlkhatte pen a beng ngawng mate, a bil ngawng ci mai ni, khua za lo. Pawlkhatte pen a khut a khe, kulet ingga masung mate, tua dan a hong piang. Pawlkhatte pen kulet ingga sung napi ina a khuak in mi ban zo nawn lo, sisan kinai lua mate. Tua ahih manin a sisan kigamla semsem le pen naupangte pen pil semsem ahi ve. Tua zong pen ki-etkak ina, RC pawlpi ina sisan kinai lua, tuate pen kilet khan lo mate, kilet khan lo ci mai ni. Hi na, ta wan kuai na wan kuai thih kiteng kei leng hoih pen mate. Hi na, tong wan kuai a pen i zon a le zong phamawh nawn lo mate. ci mai ni, tua pen a tom lam. Tua khit ciangin ah a thumna pen masuan sawng cin. Gentehna in ah khat, a min bel gen kei ni in ah, mi khat tuak ngai kai ve. Masuan sawng nai cin. Tua pa in ah kum 40 cing ding hi ta, amah pen, amah guak pen innkuan sawng pen, amah bel tapa tang khat ahi ve. Hi in ah sanggam numei zong nei lo, amah bek mate. Hi in ah a nu le pa teek mahmah ta in ah zi a neih ding pen a nu le pan zong deih, a lawmten zong pen a pi. Hi in ah lawm a ngaih loh hangah pen khuasungah pen amau pen zawl va helsak in ah mate, khat nungak khat pen hong kaih in ah, hong paipih in ah, tua lawmpa pen, lawmpa tawh kiteng in ah hong paipih uh. A innhuang a lut kuan tak ciangin ah lawmpa in ah a tungah pen letkhan napi in ah, a innhuang a lut kuan taktak ciangin ah piang mahmah kei ka ngaihsutsut a le ci ahi ve. Letkhan zo ngiat keng ci. Lawmnu a inn pan hong samkhia ta, hong taipih khin ta mate. Amah i innhuang a lut kuan tak ciangin ah piang kei hi pen, si piang vet kei ci in ah lawmnu pen ciahsak ahi ve, liau ahi ve. A zong a luppih vet lo pen sial khat liau mawk ahi ve. Tua pen a background i leih lai tak ciangin ah mapih song cin, amah pen a kiteng zongin ah, bangci dia, lumkhawm, a lumkhawm zongin ah ta nei zo lo ding mate. Tua pen masuan sawng nai cin, tuate zong pen letthat thei mia cin, awng min lo kici hi mate, kiletthat thei lo. Tua khit tak ciangin ah, a ten a ramah khuayu pawng ten cin kici hi. Gentehna in ah ei pen, a diakdiak in ah ei Zomite mate, ei mite ci mai in, ei mite in ah i tate pen a kingaih lopi, a lawm ngaih lopi khat tawh pen a ut ta zong a ut ta kei zong pen kitengsak kei ve. Tua pen a kikhial pen pen letthat thei mia cin awng min lo khat tuak ngei ing. Tua pen Kaprebo a lai in ah mate, a lawmpa pen mun khat ah om ci mai ni, myo sung khat pan hong pai. A lawmnu pen taw yua khat pan hong pai ci mai ni. Hi in ah a nu le pa in ah tua pa pen myo sungah teng ahih manin ah sum zong nei pian, a zong pen pil pian ahih ciangin pen pisa mahmah. A lawmpa zong ngai lel ci mai ni. A pen amau khatvei zong kimu ngai lo mate. Zing ciang kiletthat hi ta, tuni lawmnu hong paisuk in ah tuni kimu pan. Hi in ah letthat thei mia cin, kiletthat kuan tak ciang pen a tanun pen tang nial a nial ahi ve. Ka ngaih lo, ka muh ngai lo tawh kiteng kei ning, kiteng vet kei ning ci. A pen a nu le a paten bang gen hiam? Hih pa na tenpih kei a leh, Kawlte pau le pen tatami a phit mah a muai sunhlut de maw le. Inn ah hong ciah nawn ken ci ahi ve. Ko ta hi nawn lo. Ko ta sayin sungah pen hong koih nawn kei ning ci. Hi in ah paikhiasak mate. Tua dan in vaikhak. Hi in ah a kiletthat tak ciangin ah Topa in ah, a letthat Topa zong pen si khin. Hi in ah bang hiam? Thudotna nei tak ciangin ah a lawmpa dot a le pen a lawmpa in pen phi ziahziah mate, a thudot khempeuh. A lawmnu hun a tun tak ciangin ah, cidam hun ahi zongin ah, nat hun ahi zongin ah, neih hun ahi zongin ah, ka zawng zongin ah, ka hau zongin ah, tua pen ka sih dongin tenpih ning a cih tua kiciamna sungah pen lawmnu'n pen dawng vet nawn lo ahi ve. Khitui pen luang ziahziah, kap ziahziah ahi ve. Tua sungah pen Adam ah siapa in ah sawt pian tai cia pen, Topa a na lo maw? Gen ve, he ci ve, ci mawk ahi ve. A pen a nu le pan zong pen a ten a ramah amen ci sak mate. Hi in ah a tawp khakna pen amau pen kiteng ci mai ni, kiteng in ah, ta nei khin tua khit ciang pen a naupai ah pen eng thong i piah ta na in ah lawmnu pen gamdang paisan in ah pasal dang nei, tun pen pawl dang suak ahi ve. Hi in ah hih sungah pen, hih sungah pen a numeinu i mawhna ahi diam, kua mawhna ahi pen dia? Gentehna in ah hell khuk sung tung ding ci leng pen tua teng lakah pen kua tung masa pen ding no na um uh hia? Nu le pa, nu le pa pen hell khuk sung a tawng penpen, a nuai penpen a tung dei ve. Nu le pa a kingai lo pipi kitengsak ahi ve. Tua pen RC pawlpi sungah pen tua nun pen pasal nei kik le pen, pasal nei kik in ah tua Kanaan upadi ah tua kilaih kik le pen letthat thei mia cin amah i sandah pa lo a kiletthat ahih manin ah tua pen awng min lo a kituat in ah nau ing thawng ne Taiwan pian letthat lo ia. Tuate maw? Hi in ah Gimna sung a tung masa ding penpen pen a ut lopipi a a le a pisa a nu le a pa hi. A nihna kua tung dia? A nihna. A kiletthat laitaka mate, a ut lopipi a a letthat pa mate. A ut lopipi a a letthat pa. Tua khit ciangin ah a thumna kua hell khuk a tung lai dia? Lawmnu'n he ci nuam vet lo in ah, amen ci nuam vet lo in ah, Topa a na lo maw he ci ve a ci a. Ahi ci a kiu tawh ahi ci ci pa, dama siapa, thuhilh siapa a thumna hell khuk sung tung ding. A lina, a lina kua tung dia? A lina a tung ding om lai hia? A pasal gen khin mate, a nu le pa gen khin, a pasal gen khin, tua khit ciangin dama siapa gen khin, a tetti pa ci mai ni mate. A lina a tung ding om lai dia? A ut lopipi a a letthat a topa zong tung ding. Aina. Sandah pa lopi a, hih a lawmnu'n ngai vet lo a, amen ci nuam vet lo a, tua pen a letthat veve topa zong pen hell khuk sung tung ding hi. Mawde. Tua ahih manin ah letthat theimia cin sacramentu mengla i cih ciangin ah tua pen thupi mahmah hi. Sandah pa lo a kingai lote pen i an a gop tak ciangin ah amau ingthong i piahtana zong tet thei, gentehna in ah ingthong i piahtana a tet kei a le bel phamawh lo mate. Ingthong i piahtana ang tena hi a, hih dan ang kikhan kik le pen a lauhuaipi khat hi. Nu le pa zong vantung gam kitung lo thei mate. Ahi hangin ah tuate in ah mawhsut kik le pen a mawhna uh pen mai thei lai mate. Tuate pen hell gam tung ding i cih hangin ah gentehna i gen hi in ah mawhsut kik le pen mawhna, mawhmaina ngah thei lai mate. Hi in ah tua ahih manin ah tuate zong i theih ding. Gentehna in ah a ban ah kahto kik leng loh cian cin, letthat cin a om in lohna a nam khatna pen loh cian cin kici. Tua pen gentehna in ah lawm kingai khat om. Hi in ah lawm kingai khat om ah nidang lai pen awngtuai khitsa mahmah mate. Awngtuai khitsa mahmah in ah a lawmnu a lawmpa khat zangin ah a lawmnu kiangah thu va gensak zial mate. Ci in ah a kikal ah pen awngtuai kikoih. A pen awngtuai le a lawmpa le a lawmnu pen a kingai tegel pen nisim kimu lo in ah awngtuai pa tawh nisim kimu ahih ciang pen amau kingai ta. Ci mai ni. Hi in ah hong kingai in ah amau tegel in ah ei pen kingai mahmah ta ahih manin ah hua pa lah ka lawmpa ahih manin ah i koi cih diam ci in ah loh cian mate, hong loh cian in ah a nekna sungah, a tuidawnna sung khat ah za a hoih loh sihna za, guza khat khak suh ahi zongin ah mate, a sihna dingah tuamtuam ngaihsun in ah tua pa a sih khit tak ciangin ah ama nih a kiten tuate pen RC pawlpi sungah kiletthat thei lo hi mate. Letthat theimia cin zong i letthat zongin pen letthat cin awng lo. Thupha luang lo ci mai ni mate. A ban ah bang teng om lai diam? Gawngkai mi bah mate. Gawngkai mi bah, godparents i cihte pen gentehna in ah godparents kici in ah Pasian thu lamah pen gawngkai mi bahte pen i nu le pa, i kha dingah pen i nu le pa hi. Tua ahih manin ah gawngkai mi bahte le a naupang, a lulet naupangte pen kiteng thei lo hi. Ahi thei leh amau pen Pasian sungah pen pa ta, ahih kei leh nu ta hong suak ta ahih manin ah gawngkai mi bah i a tate le a kituisawp pa zong pen kiteng thei lo hi. Kha lamah pen innkuan khat kisuak mate, gawngkai mi bah. Ahi hang pen theih lopi a i kiten khak a leh pen mawhna hi lo mate. I theih khit nungsang a i kiten khak a leh tua pen hoih lo. A tate ahi a leh bel tawm phadawm lai in ah a gawng, a lulen palian le a lulen naupang mate, a lulet naupang tuate gel pen direct a pen kiteng thei lo hi ci. Mate, hi in ah a ban ah bang om lai dia? Muisa ta tami mia. Ta nei loh ci in ah, naupang deih ci in ah, naupang khat muisa mate. Hi in ah sam, i ta dan a koih. Hi in ah amah hong khangkhia in ah i lawmnu, ahih kei leh i lawmpa hong si mate. Tua i muisa ta pen hong khangkhang in ah, hong tangval ta, ahih kei leh hong nungak ta. Tua ahih manin ah i lawmpa ahih kei leh i lawmnu si khin ahih ciang pen, en pen, amah pen i ta dan a ngaihsut nawn lo ah tenpih sawm. Tua dong pen kiletthat thei lo hi. Ai na. Tua khit ciangin ah, tua bek tham lo in ah, lenpa, mayapa ta tami mia ci. Gentehna in ah, Zi nei. Zi nei tak ciangin ah, i zi in ah zi masa khat na nei mate. A pen, kamsiat napi tawh a zi masa na si in ah, a tate khat le nih khawng na um mate. Tua a tate, i ti, amah i tenpih tak ciangin ah, a tate in pen a nu pen hong zui. Mate, hong zui, hong zui in ah, a nu nung hong zui in ah, innkuan khat ah teng khawm. Tua ahih manin a nu na letthat khit tak ciang pen, a tate pen na tate hong suak ta ahih manin ah, tua a tate pen kiletthat thei lo hi. Mate, lenpa, mayapa ta tami mia. Tuate zong i theihsiam ding, mate. Hi in ah, i hun hong cing to ta in ah, i hun cing ta mate. No zong cim tuak mahmah ta uh cin. I hun pen, hun khat bek hi leh, sia lai ciang maw. I gen ding bel tam lai mah ven. Hi in ah, conclusion ci mai ni. A tom lamin gen to le hang. Sacramentute pen thupha luanna hi in ah, i zat theih a le thupha luanna hi in ah, i zat khial khak a le pen a lauhuai mahmah hi cih pen i theihsiam ding mate. Tuni i sin teng khempeuh zong pen limtakah i ciapteh ding. Tua khit tak ciangin ah, Jew minamte in ah a tutate bang na vaikhak hiam cih tak ciangin ah, leitung mihing khat in ah lawmta thum kinei hi, lawm ngaih thum kinei hi ci hi ve. Hi in ah, Jew minamte in ah a tu a tate a hilhna pungpi na hi ve tua pen maw. Hi in ah, gen, nidang lai in ah ci, mihing, tangval khat na om in ah, tua pan pen lawmta thum na nei hi, a lawm thum na nei hi ci hi. A khatna pa pen it mahmah in ah, a lawmte lakah zong pen my best friend a cih khat, a it phadeuh a lawmpa hi in ah, tua pa tawh, a paipaina kizui mate, a nek a le nek khawm, koikoi a pai zongin kizui kawikawi uh hi. A nihna pa pen a khatna pa sangah it lo zaw deuh, ahi a pen it veve ci. A thumna pa pen a lawmpa ahih hangin ah thusim khol lo, sahin sungah zong tuat se lo, nopni dah ni ah zong pen sam se lo mate. Hi in ah, ahi hangin ah kamsiatna tawh ni khat ni pen, ni khat ni tak ciangin ah bang thu hong piang hiam i cih tak ciangin ah, tua pa pen muyut siwa mate, tua guihtheih khamtheih a muh tawh hong kiman. Zum pai dih ta. Thukhanna zum ah a paikuan tak ciangin ah, court tayayong a paikuan tak ciangin ah, amah pen kingaihsun. Zingciang tayayong ah pai ding ka hih manin ah, kua ka sam, kua sam leng a hoih pen nam maw, kei i ka piahtana teng kua in ah hong phisinsak thei ding hiam ci a kingaihsut tak ciangin ah, a lawm teng thum a lungsim sungah hong kilang hi ci. Tua a lawm teng thum lak pen my best friend cih pa, a it phadeuh a lawmpa kiangah va pai in ah, lawm aw, zingciang in ah zum pai ding ka hih manin ah, tua ka piahtana teng limtak phisin zo kei leng pen thongkia ding ka hih manin ah, nong paipih zo ding hiam? A cih tak ciangin ah a lawmpa in ah, lawm aw, nang pen ka lawmpa, ka lawm ngaih mahmah hi teh. Ahi hangin ah hong zui ning, hih ah i otarai i a pualam pan hong ngak ning, a huang sungah bel tua hong lut kei ning, hong lut zo kei ning ci. Na lunghimawh kei in ci. Tua liang ding zong pen, en pen a thugensak dingah i deih ahih manin ah amah pen hong lut thei lo ding ci leng pen a zui lo tawh kibang lel mate. Hi in ah a nihna pa kiangah va pai in ah, lawm aw, ka piahtana tua dan tua dan in ah nong zui zo ding hiam a cih tak ciangin ah, lawm aw, hong zui zo mah ning, ahi hangin ah kongkha ciang hong zui ning ci hi ve. Hi in ah tua kongkha ciang a cih tak ciangin ah, hih ah taya zum ah pen hong lut suak thei lo le ciangin ah, tua zong pen piangsa lo in ah, a kingaihsutsut tak ciangin ah a thumna, a thusim lo a lawmpa, tua pa kiangah va, mai neu, mai zum pipi in ah va pai in ah, lawm aw, zingciang in ah zum pai ding ka hih manin nong zui zo ding hiam a cih tak ciangin ah, i lawmte gel ka sap hangin ah amau tua dan tua dan hong ci ahih manin ah, a tawpna nang kiang tung hi ing a cih tak a lawmpa in bang gen hiam? Lawm aw, nang pen ka lawmpa hi ve cin, ken pen, nang pen nong thusim lo hangin ah ken hong it mahmah ing. Tua ahih manin ah hih thukhanna zum mate, zum sung na paipaina pen ken hong zui ding, na tung thu pen hong gensak ngiat ding mate. Ci in ah a lawmpa in ah tua a cih tak ciangin ah nuam mahmah in ah a zingciang a lawmpa tawh zum pai khawm in ah, a lawmpa in a piahtana teng limtak ah a gensak, a ngetsak tak ciangin ah tua pa pen thongkia lo in ah hong lot, hong pusuak thei hi, hong suakta thei hi ci. Tua mah bangin ah leitung mihingte in ah lawm ngaih thum kinei hi ci uh ahi ve. A khatna, it penpen, a thum lak pan ah it phadeuh, my best friend i cih i lawmpa pen bang hiam? Leitung i nuntak laitak ah nisim naisim ah i zon den sum le pai mate, inn le lo, tuate pen neih le, i neihsa teng, tua teng pen Zon citaka kizong inah i hun khempeuh pen i neih i lamte a dinginah kibeisak hi. I lawm i ngaih penpen mate. Ahi hanginah i sih ni tak cianginah inn le lo ahi zonginah i mawtawte ahi zonginah i sumte ahi zonginah tuate in pen hung zui thukhenna zum ahi vantunga thu kikhenna zum dong pen hung zui zo lo ding hi. A nihna i lawm pen kua hiam? Leitung i nuntak laitaka i innkuanpihte hi, i pasal ahi zonginah, i zi ahi zonginah, i tate, i tu i tate, innkuanpihte hi ci hi. Tuate inah i sih tak cianginah hong zui dinginah, khan a hong kha dinginah, si a kivui khit tak cianginah hong ciahsan ding hi. Thukhenna zum dong pen hong tunpih lo, hong zui zo lo ding uh hi ci hi. A thumna, i thusim lo penpen i lawmpa inah kua hiam i cih tak cianginah, leitung i nuntak laitaka meigong tagahte i vehna, sitbe dokhate tuate i huhna, man lo pipi a biakinn paina thu i ngetnate, mate, gim le tawl pipi a i khup dina Pasian tang mai-a thu i ngetnate, i thupha bawlna teng, leitung i nuntak laitaka i thusim lo penpen tua thupha bawlnate inah vantunga thukhenna zumah hong paipih ding hi. Tua ahih maninah leitung na nuntak laitaka Pasian hun na piak zo kei a, meigong tagahte ahi zonginah, veng le pama ei huhna a kisam a haksate tuate i huh zawh kei a le vantung gam i pai tak cianginah thukhenna zum i tun tak cianginah ei pen kisuakta lo ding hi. Tua ahih maninah vantung gam nuam i tun theih nanginah leitung i nuntak laitakinah zu minamte inah a tutate thuhilhna a nih hih pongpin pen ngaihsun inah mate, a man lo pipi inah Pasian hun i piak zawhna hanciam ni, i tu i tate lam i lak zawhna hanciam ni mate, meigong tagahte zonginah veng le pam a omte tuate i huh zawhna hanciam ni. Tua khit cianginah a tawpna pen bang vaikhak nuam ka hiam? Mihing nuntakna inah bang tawh kibang hiam i cih tak cianginah phayawngdai tawh kibang hi ci hi. Phayawngdai inah khuamial lakah phayawngdai khat vak leng pen a kim a pam teng pen vak pia mate, vak pia lai kisim thei, la kisa thei hi. Ahi hanginah phayawngdai inah hih khuamial gam sungah a kim a pam teng pen vak a piak zawh nanginah amah i nuntakna pen mei in kang hi ci. Aina mei in kang ahih maninah sa sa mahmah inah khitui naptui pen hih a nawl lamah pen luangluang hi ci. Phayawngdai i det tak cianginah a nawl lamah pen a nai kiakia hi mate. Sa sa lua ahih maninah a nuntakna mei in kang sa sa lua ahih maninah a khitui a naptui pen a nawl lamah luangluang hi ci hi. Tua mah banginah na veng na pamte inah khuavak a ngah theih nang ahi zonginah na tu na tate inah khuavak a ngah theih nang inah innkuan sungah nu le pa i hih a le i tate a dinginah a nitna khan zo nu le pa i hih zawh nang, veng le pamte a dinginah thupha luanna nu le pa i hih zawh nang i hanciam ding mate. Hinah a nitna khanpi mah kutu sia yah me. A nitna khan ding mate. Tua ahih maninah haksatna i thuak i nuntakna pen mei in kangsak ding, khitui naptui tawh Pasian ah kipia dinginah mite i lamlak tak cianginah tua pen thupha hong luang hi ci hi. Hun pen beita ka gen ding om lai. A tawpna, a tawpkhakna, a nihna cin mai ni. A tawpna penpen cin mai ni. Na. Nidanginah topa khat le topa khat inah bora na koih ei ve. Bora na koih inah a huan sungah pen mehteh mehga khawng suan inah zasan khawng zong suan. Zasan kung pen hong khang inah hoih mahmah inah gah zihziah inah zingciang zasan hong mintante a cih tak cianginah a zingciang a va et le pen na bei pahpah, na mang pahpah, na kilo pahpah. Hinah a bora naupangte sam inah hih zasan pen no in lo maw, ne maw, cinah khat khit khat a dot tak ciangin a lawmte inah Topa ken theih kha keng a ci vive mate. A pen hih ei sang huang, i huang sungah pen midang lut mahmah kei vaw, ei teng mah hi veng. Cinah Topa inah a dotdot a lawmte inah a phisin thei loh tak cianginah nauh sungah Topa in bang vaikhak hiam? Huan sungah va pai unla, zasan limci na sak penpen uh mate, a min kuan a puam hiuhiau khat ta va lo un ci. Letsong hong pia ning ci. Lawmte paina tha ngah lua paisuk inah zasan lakah pen a puam hiuhiau a min kuan mate a limci penpen khat ta hong lo hong pai. Topa a mai-ah kigual inah Topa inah tunah no pen letsong hong pia ding ka cih mah bangin ah no inah zasan a limci theithei pum khat ta ngah khin uh teh. Tunah khat nih thum ka cih a leh na kam sungah guang ding. Khat nih thum ka cih a leh khai ding. A vekah khai sitset ding. Khat nih thum ka cih a leh a vekah valh ding ci. Hinah Topa inah khat nih thum cinah a patna pen a kam sungah guang, a nihna pen khai, A thumna pen valh ahih ciangah pen lawmte pen khitui naptui luang zihziah ta mawte. Hinah Topan bang gen hiam, bang thu a hilh tak ciang bang dana thu hilh hiam? Nuntakna neina khuak a nei lo hih zasan kung nangawn inah mawte. Nuntakna khuak a nei lo hih zasan kung nangawn inah zasan ahihna tavuan ci mahmah ahih maninah no pen hong kapsak zo hi. Ahi hanginah Pasian ah no pen hih zasan kung sanga pen a thupi zaw hong bawl inah mit le bil hong pia mawte, khuak hong pia ahih maninah tuate zang siam inah zasan inah amah zasan ahihna tavuan a cih mah pan no zong sangnaupang na hih va leh sangnaupang tavuan ci lai hanciam ding, lai sim ding, sikan zui ding. Nu le pa hi a leh nu le pa tavuan zo ding mawte, i tate khuavak lamlak zo ding. Tua khit cianginah siampi hi a leh siampi i tavuan teng i zawhna na hanciam leh ei i khuarawm uh cin tek pen limci takah i zat thei ding pen i biak Topan hong deih hi ci hi. Tua mah banginah nang le kei inah khuarawm uh cin khat tek kinei inah tua ei i Topan hong sapna i khuarawm uh cin pen nu le pa dinmun ah hong sap a leh i tate a ding a zong inah, i veng i pamte a ding a zong inah meivak lam a limtakah a lak zawh mawte. I upna pen i veng i pamte tungah a tun zawh nanginah i hanciam ding. I upna pen i tu i tate an hong zui theih nanginah i hanciam ding kisam hi. Gen ding tamna le tua ah cin hi, ka lungdam hi. Ci-in ah, lawmpan hua lam na zom suak dan e. Den ciangin ah a mi psi kan ah ci mai ni mate. Tawm na dot nop uh, na theih nop peuhpeuh om a leh, gentehna in ah pawl dangte'n ang tua ci, ang tua ci, cih dan khawng ahi zongin ah, tua nung a i sin teng ahi zongin ah, tua i sin teng ahi zongin ah, mate tua a kician lo khawng om a leh, dotna hun ci-in ah minute 10, minute 10, 15 khawng hong ni mate, na kingaihsun khol vua leh. Hi-in ah, Sacramentu lakah pen, nung a i gen lakah mate, sathau siangtho nuna tua nuai kik ni mate. Hi-in ah, mawhsutna, mawhsutna Sacramentu mengla, hi-a, mawhsutna, tua khit tak ciangin ah sathau siangtho nuna pen, tua tegel pen mateng maying ci hi. A deih pen pen, a khiatna in ah, mawhsutna pen, tui sawpna i san tak ciangin ah, Pasian in ah, Pasian, Adam le Eva tung panin ah, Pasian tungah mawhna a khialhnate, tuate pen hong kizom suksuk in ah, tate, i tu i tate tungah a ban lo nang ci-in ah, tui sawpna kisang hi. Tua tui sawpna i san a leh original sin khempeuh pen mawh maisakna kingah hi. Ahi hangin ah, tui i kisawp khit tak ciangin ah, leitung mihing i hih manin ah, mawhna bawl nawn kei ning i cih hangin ah, khat veivei pen thanem a mate, thanem in ah, mit tawh mawhna ahi zongin ah, kampau tawh mawhna ahi zongin ah, lungsim tawh mawhna ahi zongin ah, khut le khe tawh mawhna ahi zongin ah, nisim naisim in ah mawhna sungah i puk thei. Tua ahih manin ah, mawhsutna Sacramentu hong om in ah, mawhna i sut tak ciangin ah, thupha hong luang thei hi. Den a i cih mah bangin ah, beel khat a kisawp lo a tui a kidawh leh, a kisawp siang kiuhkeuh a tui i dawhna pen a manphatna kibang lo hi. Hi-in ah, hi-a, anointing of the sick i cih pen, ka gen ma nung a, a kah zong pen tam veve ciang mah tawm hong dong ning in. Sathau siangtho pen kua tengin sang thei a hia le? Ok, cinate. Uhamte mate. Naupangte a sang thei dia. Hi-in ah, hi-a, anointing of the sick ci-in ah, hih sathau siangtho pen a dihkah khiatna in ah, nung a zong sin piak khin in ah, pumpi cidam nading. A nihna pen, a dam zawh nawn kei a leh kha cidam nading. Mate, hi-in ah, a khiatna tua hi ve, pumpi le kha cidam nading. Hi-in ah, sathau siangtho a ngah a, a site in ah vantung gam direct tung hi, ci hi. Gentehna in ah mawh i sut tak ciangin ah, ka gensa mawhna le ka mangngilh mawhnate thupha hong pia in kici ven mate. Hi-in ah, i mangngilh mawhnate a bang khempeuh pen tua sathau siangtho nuna i ngah tak ciangin ah i mawhna teng khempeuh kisawp siang hi, ci. Tua ahih manin ah, sathau siangtho pen thupi mahmah hi. Hi-in ah, kum 60 tungsiah in ah, a ci a na zongin a na kei zongin ah, a deih a leh, pumpi cidam nadingin ah, sathau siangtho Topa kei hong nuh na ci a leh, a ching ma yui pei lo ya de. Mate, kum 60 tungsiah ci mai ni. Hi-in ah, kum 2 nuaisiah naupangte pen kipia lo mate, nung a zong gen khin. Bang hang hiam cih leh, sathau siangtho i a khiatna in ah, bang ci dia. Hih mawhna, mawhnate, mawhmaina ngah kinuh ahi ve. Mawhnate. Gentehna in ah, pumpi cidam nading i cih tak ciangin ah, mawhna a tam luat a leh zong pen, i mawhna tawh kizui in ah, i ci zong na thei mate. Tua ahih manin ah, sathau siangtho kinuh hi. Naupangte pen bang hang a nuh kisam lo hiam i cih tak ciangin ah, kum 2 nuaisiah pen a sia le a pha, mawhna le mawhna lo khantal thei lo ahih manin ah, gentehna in ah, mi khat a that phial zongin ah tua pen, aman pen mi thah pen mawhna hi ci theih theih nai lo ahih manin ah, mawhna kituat lo mate. Tua ahih manin ah, tuate pen sathau siangtho piak kisam lo. Sathau siangtho i pia kei zongin ah, amau pen vantung gam tung veve ding mate. Mawhna ahi lam pen theih nai lo ahih manin ah, tuate pen sathau siangtho piak kisam lo hi. Hi-in ah, ei lam ah pen, Topa ten sathau siangtho a nuh khit tak ciangin ah, kisi pahpah hi ve mate. Ai na, pawlkhat ten pen, Topa ten sathau siangtho a nuh zawh, ni 3 ai kei a leh, ni 3 a a sih kei a leh, ni 3 sungah dam ding. Ai kei a leh pawlkhat in ah, ni 7 ci lai ve. ni sagih sungah a sih kei leh dam ding a ci pawlkhat om mate. Hi in ah Topa ten bang hangin ah sathau siangtho nu in ah mi si pahpah hiam? A khiatna ah na thei uh na. Bang hang? No i upmawh teng gen sin ua, a man zong a khial zong phamawh lo. Okay, very good. Eh? Hi lua. Hi in ah Topa te sathau siangtho nu hangah a si hi lo hi peuhmah lo. A si kuante, a sih kuan tak ciangah, a sih ding techa, a techa khit tak ciangah Topa kisam ei ca pen si veve. Tua hi pen sathau siangtho i nuh hangah a si hi lo. Nuh kei nang le a si veve ding mate. Tua ahih manin ah cina i nat sung gentehna in ah a ngap lo khawng, zato a tun cil khawng in ah sathau siangtho nuh leng si tuan lo mate. Nauhsong siavuante zong let miauh ta a cih nading i theih loh tak ciang Topa te i sap hang, i sap mana pen tua pen sathau siangtho hangah a si peuhmah lo in ah a sih hun a tun ciangah a si ahi ve tua pen maw. Tua zong i theihsiam ding. Pawlkhat ten pen sathau siangtho hong kinuh leh mi si pahpah i ciang pen kei zong kinuh leh ka si kha tam maw a ci. Tua pen sathau siangtho nuh hanga si hi peuhmah lo in ah a sih kuana i sap mana si mate. A ci mai ni. Hi in ah tua sathau siangtho pen a tom lam in ah nungah zong gen khin lam in ah tua zah cin in ah tun tawm pai to lai ni. Topa khat le dama sia, thuhilh sia khat nel hi a pai uh ahi ve. Nel hi a pai in ah khua khat a tun tak ciangah tua khuapihte pen zu ne sa ne, zu kham sa kham a kitawng in ah zan thapai kisel in ah kiko in ah kitawng ziahziah uh ciang Topa pen zan thapai i mu thei lo ci ahi ve. Hi in ah a zing misa bawl in ah a ciah kuan tak ciangin ah misa man khit tak ciang Topa in bang gen hiam? No hih sungah, hih khua sungah teng te no i kuamah peuh mate, hih khua sung pan koimah peuh na pai kei un, na lal kei un, hiah na um khinkhian, na teng khinkhian un ci ahi ve. Tua khit tak ciangin ah nel hi suak in ah a khua nihna tun tak ciangin ah tuate pen khat le khat ki-it diamdiam mate, kinuihsan hi viau in ah khat le khat kihuh diamdiam in ah kithutuak mahmah ci. Nui khawm liahliah mate, ne khawm in ah kuamah pen a kiko sia om lo, kigen sia cih bang om lo in ah kithutuak mahmah hi ci. Topa in ah a zing a ciah kuan tak ciang bang vaikhak hiam? No teng pen hih sungah, hih khua sungah na teng nawn kei un la mate. Nisuahna lam ah zong, nitumna lam ah zong a sihna uh tawng miau mate, tua sungah pen mun tuamtuam ah pen na kithehthang un, na vekin na lal un ci ahi ve. Tua ciang thuhilh sia pan ah, dama sia pan ah lamdang sa. Topa zani i tunna pen nangin kuamah, koimah na pai kei un, na lal kei un ci in ah, tuni i tunna leuleu ah lah na vekin ah mun tuamtuam ah na kithehthang, na lal siang un ci. Bang na deihna hiam ci. A cih tak ciangin ah Topa in bang gen hiam? I tunna masat khua pen migilo vive ahih manin ah amau pen la lo le pen a tuntunna pen mihoih nangawn zong pen migilo suaksak ding ahih manin ah, migilo pung semsem na hih manin ah hih sungah na um khinkhian un ka cihna hi ci. A khua nihnate pen mihoih vive, mi thusiam vive, Pasian thu la hahkat tuate mihoih vive ahih manin ah mun khat khua khat bekah la lo le pen a lalna, a tunna khua bekin ah mihoih hi dingin ah, tua mun tuamtuam ah na um, na lal un ka cihna pen Malaysia zong na, Singapore zong na, USA zong na, mun tuamtuam ah na lal un ka cihna pen amau i a tuntunna a veng a pamte pen amau in ah a hoihna teng mate, a ettehhuai Khristian innkuan ahihna teng lak dingin ah a veng a pamte uh mihoih suaksak ding hi. Tua ahih manin ah a tuntunna uh pen mihoih a tam ding a, khaici ding a ka vaikhak hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei zong Kawlgam pan hong kipai Malay tung, Malay pan hih sung tung ci mai ni. Hi in ah hih sung i tuntunna ah a kilemsa community khat pen nang le kei i tun hangah pen kibuai in ah a kitot lawh leh nang le kei pen khaici hoih lo. Aina, Pasian tanu tapa sit lo. A kilem lo, gentehna in ah Mangkangte pen putek pitek vive kikhawm. Naupangte zongin ah khangnote pen kikhawm lo. Ahi hangin ah ei Kawlgam panin ah ei RC innkuante i tun a teek pen pan a neu pen dong Sunday ni mate, Nipi ni in ah kikhawm in ah innkuan ah i paikhawm liailiai pen amau a dia pen a ettehhuai mahmah hi ve. Tun pen amau pen mun tuamtuam ah zong pen, khangnote zong pen biakinn ei hong ettehna hong pai kik ta ci ve. Tua dan ding, i tuntunna pen khaici hoih i suahna. Khristian upna a lak zo, i veng i pamte, Khristian innkuan upna pen i lak zo ding. Ei hanga pen mite a hoih zawh nangin ah i hanciam ding kisam hi, mate. Tua ahih manin ah kitenna mopawi a ka thugen zelna bang gen kiam, mengala song ba. Pawlkhatte pen nui ngeingai ve. Mengala song, tua a kiteng pen mengala song mah hi lo maw ci maw. Ahi mah hi, ahi pen kei gen nop mengala song mah ka cih pen tua na hi lo. Hi na, mengala song mah ka cih pen na tuntun ah monu na hi a leh, hih innkuan ah nang tung ding mate. Si le sa zong na kinaihpih zong hi lo. Na theih, na kimel theih, nidang ah pen na kitheihpih zong hi se lo ding ahi a pen. Nang na tun ciang ah pen, a kilemsa innkuan pen, nang hang ah pen, innkuan a kitap lo a leh, buaina a pian a leh pen nang pen, a mengala song daw puk uh. Mengala song hi lo mate. Hi na, mengala song mah ka cih tak ciangin ah, hih innsung na tun hangin ah, na pasal ahi zongin ah, na teekte ahi zongin ah, unau sanggamte ahi zongin ah, nang na tun hangin ah, amau pen a ki-it lo, a kilem lo, a kithutuak lote nangawn zong pen nangin pen kilemsak ding, tua pen mengala song na. Pialu mengala song ba. Hi na, khuai dan in ah mengala song ya me, khuai pen in ah, pak namtuite, pak kungno tungah tui in ah, pak a zute pen tawp, mate, a khum mahmah tuate tawp in ah, tua khit ciangin ah, khuaizu a hih nadingin ah, a bawl nadingin ah, hong lenpih in ah, a tuktukna singkungte pen, a tungah pen, amah a khum hong paipih ahih manin ah, a tuktukna pen, a khum nusia hi ci hi. Pialu mengala song ba, na tuntunna pen khumsak ding, thupha umsak ding. Yin kawng lu ah mengala masawng ne. Tho i cih tak ciangin ah, a uih theihtheih, i zun thaknate zongin ah, mate ekbuk nawh lai zongin ah, a uih theihtheih ah pen, tho pen nuam mahmah hi ve. Tua lakah pen, aman an nek tui dawn khong va zong zongin ah, amah tho pen hong leng in ah, a tuktukna pen, bangci, nin a namsia, lungno nusiat hi. Tua ahih manin ah, tho dan in ah na tuttutna pen, lungnote zongin ah, a kihhuaite nusiat hi lo in ah, mihing Pasian tanu tapa ahih manin ah, i tuntunna khuai bangin ah, a khum mate, thupha luanna hisak ding, nusiat ding mate. Tua ahih manin ah, monu i hih leh, i mo, i tuntunna, i teeknu, i teekpate zongin ah, tua pen it ding. Hi na, ka u in ah, a zi nei ni, nizan ah a lawmnu pen bang gen hiam cih leh, lawm aw, na nu le na pa, na unau sanggamte, tuate it mahmah napi in ah, tuate nusia ngam liangin ah, kei bangmah hi lo pen, kei hong zuan ngam na hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah, tuni a kipanin ah, nang pen hih innkuan, ko innkuan hi nawn lo in ah, i innkuan sungah hong lut na hih manin ah, ka nu ka pa pen na nu na pa dan nang bawl in ah, ka sanggamte pen na unau sanggam laigui zom mah in ah hong it lecin, ken zong nang a tua dan ka it ding hi ci hi. Nang i nu le pa pen ka nu le ka pa mah bangin na zahtak ding, unau sanggam, na unau sanggamte zong pen ka unau sanggam laigui zom mah in ah ka it ding hi ci. Tua pen, mengala a kiten ni mah pen kithukim uh hi ve. Hi na, kithukim in ah, innsung pen, innkuan sung pen nopci lua hi mai. Hia, ka u in la, ko a naute mate, amau i laigui zom lian dan a hong it mahmah in ah, tan sawm lai pen, bangci dan, ka tan sawm lai pen sum zong nei lo, kizawng mahmah i ciang a, akpi khat a neih sunsun mate, tua pen kei cu sin kha ding a pen hong zuak in ah, tua tamu ah pen sum hong pia hi ve. 500, tua lai pen 500 khawng bek hi mate. 500 hong, a neih, akpi khat a neih sunsun zong pen kei a ding a it nawn lo in ah hong zuak ngam in ah, amah kurai pen tamu ah hong pia maw. Hi na, tua lai pen ka pi in ah puanlum khat nei in ah, tua pen kei hong pia, ken a thak lei zo lo ka hih ciang a. Tua pen sawp in ah nisim tua ka silh den a leh phalbi sung mate, ka lawmte in ah hong ciamnuih in ah, lawm nang puan hihte hau si cia, nisim silh lo si ciang cia. En tua bek a neih mate, a kizawn dan. Hi na, ka cihnopna, ka u nun pen, a naute pen, amah i laigui zom dan lian a hong it na hih manin, hia, a pasal in ah, amah a pi le a pu pen, amah i nu le pa lian a tuat in ah, a unau a sanggamte pen, a nu le pa, a sanggamte lian a tuat ahih manin ah, kilem mahmah hi, innkuan nopci mahmah hi. Ahi hangin ah, ahi hangin ah, ni khat ni ciangin ah, a lawmnu pen lo kuan, a lawmpan pen inn ah pen nau kem, nau cing mate, tua in ah, bangci dia, Inn na khawng na sem ci mai ni, sep theih tuamtuam na sem. Na, lawmnu pen nitak nai 3 pawh kim pawh la vai hong ciah mate. A ciah tak ciah lawmpan en na huan nai lo. Hi na, hi na, sun thapai-a kei na sem hi veng. Kei tun gim le tawl ang tung, ka nek ding om lo gilkial. Bang hang na en nangawn na huan lo na hiam ci. A lawmpan pen lawm aw, ken nau na en tua khit ciang pen inn sungah sep theih teng na sem hi veng ci. A lawmnu pen ciakciak e phunphun e, kiphinphin e ciang a lawmpan pen a tawpna pen ti khan zo nawn lo in a maw, a sama khatvei va kai ve. A ci. Ahi khavat ci mai ni. Ahi a pen a beng hi lo mate, khatvei a sama va kai. Ka unu a sih khit tak cianga zan 12 kim pawla pen khan paina, bangci dia, hih a mual tunga mate, tua tunga pen kilua ina lawm aw, na lua khatvei kong kaih khak pen hong maisak hamtang uh maw cina a zan sim va ngen ngekngek ahi ve. A khan tunga paina maw. Tua pen tua zata a kibeng a kisat zong hi nai lo. Khatvei a sam tawh hi cih pen kisik mahmah a sih khit tak cianga pen zan simina a khan tunga paina va kap ngekngek hi. Tua ahih maninah nang le kei mate hun i nei laitakinah ki-it ding mate, ki-it ding, hun kipia ding. Tua khit cianginah khat le khat kizahtak siam ding. Tua hi le pen i tate a dingah a etteh huai minu mipa i suak thei ding. Hinah kam thu kam khat pen i gen tak cianginah a deih pen nih om hi. A gen dan kisam hi. I cihnopna pen khat bek ahi napinah, a gen dan kisam hi ci. Tua pen bang dan hiam, nupa khat om inah, nidang lai-in mate, nupa khat na om inah, lawmpa pen, a nu mate, a numeinu a deih a zi a dingah pen a teeknu. Tua nu pen bukkhu vein a zan thapai khukhu. Sekhan paipih, zato paipihna, zatui leisak mate. Zatui leisak inah a nu pia, a nun pen ne nuam lo. Inah zan a lup khit tak ciang pen a nu pen hong khukhu ciang pen a tapa pen heh ta. Zatui sumbei pia, sumbei pai pia, zatui kilei inah ne nuam lo. A tawng ding kithawi mate. A lupna pana a pai sawm lian a lawmnu na, u aw, lumin zingsang ciang ken hi, va gen ning maw. Na nu, i nu pen tawng kei ni ci. Hinah a zingsang tak ciangin a lawmnu hong tho inah an nekna mate, a teeknu kia bang gen hiam? Nu aw, zan nitak mate, zan thapai bukkhu vian na khukkhuk pen ko i natna lian dan mah tuat inah na sa mahmah ung. Ko zong kei le na tapa i mu thei lo liang inah na sa ngiungeu ung. Tua ahih maninah na dam theih nang inah zatui nung neksak thei diam a ci ta. Lawmnun pen ai-ah pai-ah ne dam hi ziau ahi ve. A gen dan pen nam nih om. A tapan va gen le pen a kitawng ding mate. Zatui nen a cihnop pen zatui ne ding ahi ve. A pen a lawmnun kamkhum taka a gen ciangah pen lawmnun pen tha ngah mahmah inah pongman a nek le dam ziau mate. Hinah ni khat ni pen a inn mai uah pen pak lei bawl ahi ve. Tua sungah pen naupangte pak lei nawl ah pen kimawl. Ci mai ni pak kung khawng lawng zel inah a lawmpa pen heh lua. Hih pak suan nadingah ni zingsang nitak tui kibuak mate, mi awza kipia, hih zah takah hun beibia na kisem, hih naupang note cinah ciang khat lanah a sat ding kithawi. A lawmnun, u aw, nang pai ken, kei va pai ning cinah a lawmnun pai inah, naute aw, hih pak hih nawl ah na kimawl uh pen no na theih loh man uh hi. Lauhuai mahmah hi, a nopcit mahmah hang lauhuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih pak kungte en uh lecin cinah nensi pakte tua a ling vive ciang pen hihte nung sun kha le na siu luang dingah na mahmah ding hi. Tua ahih maninah hih nawl ah kimawl kei vu maw a ci a lawmte pen dai takah dai khipkheuh inah, a pualamah paikhia uh ci ahi ve. Sat le pen paikhia un cin ciang tawh va sat le zong pen a cihnop pen a kibang mate. Kamkhum takah i gen zong pen a kibang. Tua ahih maninah nupa kikal ah pen i kitheihsiam ding kisam hi. A lawmpa khat lo kuan inah kal khat sung hong giak ci mai. A sa ni, Saturday nitak ciangin a lawmpa hong ciah ahih manin a lawmnun pen inn sungah a koih a zu mate, a lui mahmah, kha nih kha thum zu khawng. Tua pen zu bel khat tawh hong dom inah a lawmpa lup ding inah hong paipih. Zu lup ding kithawi. A lawmpa mai tun lian tak ciangah i cih inah puk a zu bel pen kia inah kitam. Hinah a zu bel pen khat bek nei ve mate, tua bek nei. Hinah a lawmpa ding Satan a neih takah hong dop hangah pen, a lup nop hangah pen a zu bel kitam. A lawmpa en ngam lo, a cik ling. A lawmpan hong sat nam maw, bang a cih nam maw, hong tawng nam maw cinah lau, a mai en ngam lo. Hinah a lawmpan bang gen hiam? Lawm aw, Lungdamhuai mahmah hi. I zubel pen lui lua mahmah ta ahih manin ah, hih tun hong kitapsak kei lecin a thak kingah zo lo ding. Hih sangah hoih zaw lei ni maw? A cih tak ciangin ah lawmnu pen nuam lua in ah a vengte kiangah pai in ah va leitawi ci. Tua sangah belgawl zaw pen a lawmpa deuh va leitawi liang ahi ve. Cihnopna ah a lawmpa in tua sungah pen nang ci-in ah va tawngsuk hen la maw, va ko le pen a lawmnu pen khasia mahmah ding. Ahi hangin ah a zubel a kitap pen hih a lui mahmah khin a, tuate hih kitam kei le a thak kilei thei lo ding ciangin ah a thak i neih nading hi zaw hi lawm. Hih sangah hoih zaw lei ni maw ci-in ah a hanthot tak ciang lawmnu pen tha ngah mahmah kik hi. Nupa kikal i cih pen tuate hi mate. A gilo ding kituh lo ding, kamkhum kituh ding mate. Tua khit ciangin ah ka pu'n bang vaikhak hiam, tun dam ah sia mate. Buangna i cih pen, buangna i tan khat pen ci. Hih danin kai leng pen i deih i ut zaza pen kikai zo hi, sautakin ci mate. Ahi hangin ah hih tan khawng buangna i pen, hih tanpha saupi tak na kaih khit tak ciangin ah thakhatin khah lecin pen hih lamin na sa mahmah hi ci. Ahi na. Thakhat a i khah tak ciangin ah hih lam pen na sa mahmah hi ci ahi ve. Na lua. Ahi hangin ah na kaih khit tak ciangin ah, na kaih dungzui in ah damdamin khahsuk khahsuk, a tawpna dong khah lecin pen na vet lo hi, bangmah ei dohkhak hong pia lo hi ci hi. Tua mah bangin ah na mawhna ka maisak zo, ka maisak pen tam khin lua ta in ah, kong theisiamna pen tam khin lua ta in ah, tuni bel hong maisak zo nawn kei ning ci-in ah phak ciang na khah le pen kitawng in ah innkuan kitam. Ahi na, na lua. A pen na maisak khempeuh na mawhnate pen hih zah na kaih na lungsim pen mate, na sin pen damdamin khahsuk hiathiat lecin a tawpna tun kik ciang pen na vet lo hi ci. Tua mah bangin ah innkuan sung pen ki-it kilemna pen tua dan ding hi ci. Ok, tua leh a dang khat pai kik ni mate. Mi siangtho Monica tangthu na gen, kigen khin mate. Na theih khin uh na. Mi siangtho Monica i thu ka gen nopna pen a dang hi lo mate. I thungetna, pawlkhatte in ah bang hangin ah ka thungetna tangtung lo hiam i cihnate mate, i upna khat veivei pen thu i ngetna pen bang hangin ah Topa'n kei a ding hong pia lo hiam a cih nopnate. Tuate ka gen nop man ah mi siangtho Monica thu tawm hong gen nop. Mi siangtho Monica in ah pasal a neih tak ciangin ah, pasal a neih tak ciangin ah a pasal pen deihthih kici ahi ve. Deihthih hi in ah, deihthih cih pen Pasian neih lo mate, dawi zong bia lo, Pasian zong bia lo. Hi in ah biakna a neih lo, tuate pen deihthih kici in ah. Tua pa tawh kiteng. A lawmpa pen nisim zu kham den, khuasung veng sungah pen mi tawh kitawng den, kisel den mate, kilai den ci mai ni. Hi in ah biakinn la kikhawm lo, thu la ngen lo in ah mi siangtho Monica pen patau mahmah in ah, hih peuhmah tawh a tawp dong ka tengkhawm zo diam ci-in ah patau mahmah in ah nisim naisim khi khin saksak hi ci. A pen kum khat cingta kikhel tuan lo, kum nih cingta kikhel tuan lo, ta neih ta kikhel lo. Hi in ah ei ki le pen thu zahtak a khi zahtak kikhin, kikhel zo lo ahih manin ah Pasian zong um diam um lo diam kici thei ding mate. Amah pen lungkia het lo in ah thu khi khinkhin ahih manin ah a sih kuan tak ciangin a kiten zawh kum 40 khawng a cin mate, kum 30 le kum 40 nai a cin tak ciangin ah a lawmpa pen ni khat pen a si kuan hi ta. A sih kuan tak ciangin ah a lawmpa hong pai in ah, lawm aw, bang ci dia, kei pen a sawt lo a ka sih ding ka theih hi. Tua ahih manin ah RC pawlpi sungah ka kituisawp theih nangin ah na topate khat hong sapsak in ci. Hi in ah topa khat va sam in ah kituisawp in ah si hi ci. A thungetna pen kum 40 khawng sawt ahi ve. A tawpna pen a lawmpa kikhel in ah, a kikhel a le a sih tawh kituak mate. Hi in ah a lawmpa sih khit tak ciangin ah Augustine a tapa, tua pa pen tangval no kiaukiau mate, kum 14, 15 gual hi in ah a pa nungzui lian ci ahi ve. Biakinn zong tung ngai lo, Pasian mel la phawk lo, tua khit ciang pen khua sungah pen a pa tat dan mah in ah zu khawng kham, mi tawh kitawng kisel in ah tua. A nu pen lungkham mahmah, a pa si khin in ah a tapa pen tua dan a pa nungzui ahih manin ah. Tua hi leh a cih nading thei lo ahih manin ah khi khin, khi khin kipan kik in ah, ni khat ni Augustine kum 30 a cin ni lian tak ciangin ah ci, thu lamdang khat hong piang ahi ve. Amah pen vakvak in ah, vakvak in ah Milan biakinn sungah nipi ni a ut zong hi lo, a kikhawm nuam zong hi lo in ah, a lut pong a leh tua laitakah pen Siadaw Ambrose, tua mi siangtho Ambrose mate. Amah in ah over ah na pia in ah biakinn sungah thu na gen. Mawhna sung pan kisik kik ding ahi zongin ah tua thu kikhelna ding a tuamtuam na gen ahi zongin ah tua a ngaih lian ah le pen a lungsim kikhel lian. Kha Siangtho Pasian a sungah na sem in ah, inn ah hong ciah in ah a nu kiangah bang hiam, bang gen hiam. Nu aw, kei zong Topa ka suak nuam hi. Zi le ta zong nei nawn kei ning. Pasian a ding ka nuntakna ka pia nuam hi ci. A nun pen lamdang sa lo, um lo mate. Khatvei zong biakinn a tung ngai lo, thu zong a ngen ngai lo, Pasian zong a nei lo phial tua pa in ah. Khua sungah lam mi gilo mahmah tua pa in ah. Siampi ka suak, Topa ka suak nuam a cih pen a nu pen um vet lo. Hi in ah tua leh a nun pen, aw, ci in ah, a up loh hangah pen na suak nuam a leh kingah lua ci in ah phalna pia. Hi in ah, a tomlam gen to leh pen Topa hong sin in ah Topa hong suak. Topa a suak khit tak ciang pen a nun pen muang lo mahmah ciang pen a paipaina a nehlehna teng pen a nun pen zui kawikawi. Tonu Maria in ah Topa Jesu i a zui kawikawi a nung pan a thu a ngetsak mah bangin mate. Monica in ah Topa Augustine a dingin ah thu ngetsak in a nungnung a zui kawikawi. A tawpna amau pen mivomte ciang Africa taih pen mate. Hi in ah Spain pen Africa taih amau i gam a ciah kuan lian tak ciangin ah, hih tenbaw seikan a tun tak ciangin ah malaria natna tawh a nu pen a cihna cidang in ah a si kuan hi ta, a sih ding pen a nun zong pen a tapa vai kha, ka ta aw, i gam pen cidam takin ah tung zo nawn kei ning, tuipi tung ahi zongin ah koi teng hih tenbaw tung ahi zongin ah ka sih ding pen ka thei hi. Tua ahih manin ah limtakin na um inla, siampi pen na khantawn na sep zawhna na hanciam in ci vaikhak hi. Hi in ah mi siangtho Augustine, Father Augustine a nu kiang bang gen hiam, nu aw, nang i thungetna, nang i khikhinna hangin ah ka pa tua zahtak a mi gilo mate, a gina lo ka pa nangawn in ah a sih kuan tak ciangin ah RC pawlpi sungah kituisawp in ah sihna a si hi. Tua mah bangin ah kei ka pa nungzui mi gilo mahmah kei, mawhna ka bawl lo zong a um lo phial a kituat kei, mi gilo mahmah. Tuni siampi hong suaksak na hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah nu aw, ken na sih khit tak ciangin ah dolkuang tawh hong vui ding ka hiam, sikkuang tawh hong vui ding ka hiam, a khan pen koi mun ah hong vui ding ka hiam, na deihna na teel in, na deih bangin na lungkim na zah in ah hong vui ning ci hi. Ai a, mi siangtho Monica in ah bang vaikhak hiam? Ka ta aw, ka sih khit tak ciangin ah ka siluang pen gamlak ah pai in ah ka khut ka khe khawng ui khawng in ah a ne zongin pen theih nawn kei ning, kisam kei. Ahi hangin ah nang kiangah huhna ka nget nop pen khat om hi ci. Tua in ah Missa biakpiakna, siampi na hih manin ah Missa biakpiakna na bawl kuan tak ciangin ah hih altar tung, sabuai tung na tun lian tak ciangin ah kei le na pa hong mangngilh kei in. Ci in ah mi siangtho Monica in ah a sih kuan tak ciangin ah a tapa Augustine, mi siangtho Augustine kiangah Missa na ngen hi. Tua ahih manin ah Missa ngetna bangzah tak a thupi hiam mate. Mi siangtho Monica in ah a tapa Topa Augustine kiangah pen a sih ma, a sih kuan in ah a pa le amah i kha vantung gam a tun theih nangin ah Missa na ngen in ah na si hi. Tua ahih manin ah Pasian i tate mate thu i nget tak ciangin ah khat veivei in ah thu tun ngen in ah tu le tua a ngah pah ding kituat, i ngah loh tak ciangin ah Pasian um takpi hiam ci in ah question kithuh hi mate. Hi in ah mi siangtho Monica in ah a thungetna a tangtun zawh nangin ah a lawmpa dingin ah kum 40 sung khin a khin hi. A tapa Augustine a kikhel zawh nangin ah kum 30 sung khin a khin hi. Tua khit tak ciangin ah amah pen lawhcing pan hi mate. Tua ahih manin ah thu i nget tak ciangin ah i lungsim takpi tawh thu i nget zawh nang i hanciam ding kisam hi. Ai na. Hi in ah leitung nuntakna i et tak ciangin ah pawlkhatte pen a nungta pipi in ah uih. Pawlkhatte pen si napi in ah kizang thei veve. Ka cihnopna in ah, hih a upama ei tawh kinai pen, upama en lehang mate. Tua i tutna khongte, hih a khongte mate. Ahi zongin ah hih a sabuaite ahi zongin ah singkung hi in ah a sih zawh pen tuma kum 200 khawng zong phaphial ta dei ve, a sih ma mate, a sih zawh. Ahi a pen tuni ciang dong pen kizang thei lai ve. Manpha mahmah lai mate. Hi in ah a sih khit hang a pen manpha mahmah lai. Tua pen leitung i nuntak laitak a na hoih na pha i bawl a leh i sih khit tak ciangin ah kimanpha veve hi. Mi siangtho Monica i dan a i cih mah bangin ah a sih zawh pen sawt mahmah napi in ah tuni ciang dong pen mi siangtho Monica ci in ah bangci dan ei pawlpi mite na ki-akuk mahmah lai hi. Tonu Maria hong tua dan, Topa Jesu zong na hoih na pha a sem vive ahih manin ah a sih hangin ah pen a min si lo hi, mate. Ahi a pawlkhatte pen nungta napi in ah uih ka cih pen nungta napi in ah a min si. Gentehna in tu laitak in ah Kawlgam sungah aana a tengte pen a teng khit tak ciangah pen a min pen uih mahmah hi ve, nungta napi in ah a uih mahmah hi ve tuate pen. Mate, kihhuai mahmah hi ve. Hih pa ci, a Facebook tungah a lim khat i muh lian nangawn zong pen, ei nangawn zong pen mihing dan a kituat nawn lo ve maw. Tua ahih manin ah pen pawlkhatte pen a sih zawh a sawt nan leh kizang thei mahmah napi in ah, pawlkhatte pen a nungta lai nangawn zong pen uih hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah mihoih i suah zawh nangin ah i sih khit tak ciangin ah i tu i tate in, aw, ka nu ka pa a nuntak lai tua dan tua dan mihoih mipha hi ci-in ah tuate i tu i tate in ah thupha a san dingin ah i hanciam ding kisam hi, mate. Hi in ah gengen leng pen mi khun dot nading hun um nawn ken cin tun. Dot nop khat le nih om khak a leh minute 10, 15 khawng hun hang ni, mate. Theih nop khawng om a leh maw? Om kei a leh lah khawl bawl ning. A deihna bulpi pen bang hiam cih leh a dam sitsette pen siangtho kisam lo, mate. Kisam lo in ah, gentehna in ah, amah pen pai in ah danya ngah dingin ah a sih kuan tak ciang Topa te om nawn lo, mate, a nawl a. Ahi a pen a lungsim sungah den ai ci bang lungsim tawh Pasian tawh kizom maw. A mawhnate kisik kik hen la, hi leh pen ngah veve. A kician dia. A pen sathau siangtho cih pen bangci dia. Kum 60 tungsiah bel kipia thei maw. A ci a nat lo a pen kum 60 tungsiah kipia thei. A pen a man a galkapten pen gentehna in ah a deih veve le pumpi cidam nadingin ah a nget veve le pen Kanaan lua pen lungua pia lo ding ci um tuan lo maw. Deihsakna takpi tawh a nget a le pen kipia thei veve. A pen a hih thei a le a cidam sitsette pen kipia lo maw. A pen a kipia thei vet lo hi lo in ah kipia thei veve. Ok. Oh. Lungdam huai, a thei huai mahmah hi mate. Hi na, a doctrine dan lian tabel gen thei kana kei muhna ciang gen ning maw. Kei muhna in ah, khat pen inn pan paikhia in ah, khualzin in ah, a set tui dong ngah nawn lo, a si hiam a hing hiam kician lo maw. A si kha leh, a kia leh, hing lai kha leh ci-in ah, a proof um lo ahih manin ah, tua pen amah dingin ah a hoih penpen pen misa ngetsak ding, thu ngetsak ding maw. A sih khak a leh a khan vantung gam a tun nading ahi zongin ah, a sih nai kei a leh, nu le pa a set tui a bawl theih mengmeng nang ahi zongin ah mate. Tua pen a sih a leh zong thu ngetsak ding, a nuntak a leh zong thu ngetsak ding. Misa ngetsak ding maw. Tua leh pen a hoih penpen kei i muhna maw. Ok. Amah a si lopi pen en hua ei Zo ngaina dan tawh a si dan in ah na tutpih leng lawmpa hong ciah leh pen nop het lo ding maw. Tua ciangah pen Missa ngetsak, thu ngetsak pen a hoih penpen tua. Maw de. Ok. Ok. Ai. Sathau siangtho pen maw, kum khat ah bangzah vei bang kikhan thei a? Ei, lungdam mahmah ei. Sathau siangtho pen kum khat ah bangzah vei kikhan thei hiam cih tak ciangin ah, gentehna in ah, sathau siangtho pen mi khat cina, zato ah va peh, sathau siangtho nuh, hong nuamtuam, a kal kik ciangin ah gim leuleu, Topa hong sam leuleu, a kinuh thei dia? A kinuh thei dia? Nungkal a kinuh khin maw? Hong noptuam in ah, a kal kik ciangah pen gim leuleu. Topan a nih veina nuh leuleu. Hong noptuam in ah, a kal thumna hong sam leuleu. A kinuh thei dia? Kinuh thei mah. Kinuh thei lua mate. Hi in ah, gentehna in ah, hih cina pen a noptuam hun, sathau siangtho nuh tak ciang pen a mawhna teng kimaisak in ah, ahi a pen hong noptuam, ni khat ni nih a noptuamna sungah pen pumpi tawh pen mawhna bawl zo nawn lo ding, ahi a pen lungsim tawh pen mawhna bawl thei lai manin ah mate. Ni khat ni nih sungah a mawhnate mawhmaina a ngah kik nangin ah, a kal kik ciangah a gim leuleu a le pen kisam in ah kinuh thei. Nih vei thum vei ahi zongin ah, amah in a deih tantan kipia thei. Kum khat sungah pen ciangtan om lo maw? Ok. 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 Lungdam hi leh. Tui siangtho pen bang kuma kibawl a, kua tengin bawl thei a mate? Good question. Hi in ah, tui siangtho kisai lian bel, a ti ciah a kum, a kipat kum bel a ti ciah gen thei khang in ah maw? I gen a i khialh sangin ah na leila kik ning a maw? Ahi a pen tui siang pen RC siampite, siadawte bekin a bawl thei. Hi in ah, khua ka um lai, pastorte khat tui siang bawl ahi ve. A bawl tak ciangin ah kal khat sungah uih ahi ve. Siampite na bawl pen kum khat sungah pen uih lo mate, kizang thei. Hi in ah a pau a. Hi in ah tua tui siang in ah kei i muhna lian a pen, koi dan a mu ka hiam cih leh, dawi vei mi nih thu va ngetsak kha maw. Hi in ah tua sungah pen tui siang a kipekpek a gim mahmah pen tui siang ka dawnsak a leh sa ei ci in ah a hong ziahziah in ah tua khit ciang pen ihmu. Tua khit ciang pen sathau siangtho ka nuh a leh a zing ciang mate, Singapore pai ding khat pen Tedim zato hong ciah in ah nungak no 18 pawl mate. Tua pen tui siang ka theh a, tui siang ka dawn, tawm ka dawnsak a, sathau siangtho ka nuh a leh a kipek pen dai in ah hong ihmu suak mate. Siavuanten zong a cihna thei lo, a cilphuan khawng kai kei ta, a nu le pa khawng a no la na kap kei ta. A pen tui siang ka theh a leh sa sa mahmah. Tua khit tak ciangin ah sathau siangtho ka nuh a leh hong ihmu maw. A zing ciang a pen Myoma biakinn ah hong pai in ah, Topa lungdam hi ci in ah lai-ip khat hong pia hi ve. Ko zato pan, seyong pan na sian ta ung hi ci in ah lungdam hong ko maw. Tua pen tui siang i a manphatna mate, dawiten sa sa mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah tui siang hih inn kim teng, inn sung teng na theh a leh tua sung pen dawite um ngam nawn lo ci mai ni maw. Inn siang suak, inn kisian suahna. Tua khit tak ciangin ah a gilnate nangawn in ah tui siang, ko bang neu lai pen, gil tawmna lai pen ka nun pen tui siang dawnsak pahpah hi ve. Hi in ah I upna zong hi thei mai, ahi a pen i gil zong dam mawk ahi ve. Mate. Hi in ah tuisiang pen manpha mahmah hi, ahi hangin ah tua a kibawl tuisiang kipat a kum lian a ni bel a tihciah thei lo maw. Hi in ah den a na cih Luke tonu i kiangah a paite in ah tua pen tuisiang dawh maw. Tuate in ah thupha kipia hiam kipia lo hiam i cih tak ciangin ah thupha bel a kipia khin. Bang hiam cih leh tua tonu Maria i a kilatna panin ah, a khuatva panin ah tui hong phul in ah tui a luang suak ahi ve maw. Tua pen tuikhuk pen tua sungah siampipa ahi zongin ah siadawte in ah amah i ne sungah ahih manin ah tuate in ah tuikhuk thupha pia khin. Thupha pia in ah tuisiang thei in ah thupha pia ahih manin ah tua tui a hong phul khempeuh pen tuisiang kici mate. Ai. Lungdam hi leh. Ai, a dang ai, a om lai dia. Ok. Ok. Ok, very good question maw. Tua pen a taktak a pen tuisawpna sacrament pen siadawte le siampite bekin a pia thei ve maw, deacon-te maw. Hi in ah, a zi paw ahi a leh, dawmah siate, thuhil mi khat peuhpeuh pia thei maw. A zi paw te yi shin yi. Gentehna in ah thuhil siampite om lo, thuhil siate om lo, tua khit ciangin ah ei RC Catholic mi khat zong na sihkuan tak ciangin ah a zi paw na sap ding om kei a leh mi khat peuhpeuh tuate in ah hong pia thei. A man mahmah te tua pen. Hi in ah, ahi a pen, a piak ding dan pen, aman hong piak mah pen nang na hilh khol ding maw. Aman a um kei zongin phamawh lo, nang i kha nuntakna na ngah thei nangin ah, lawm aw, kei pen tun a sikuan ta ka hih manin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh, Pa, Tapa, Kha Siangtho min lo inla, kei hong tuisawpsak in, ci-in ah huhna kingen thei maw. Tua pen, te yi shin yi mah ve. A dang a pen kingah lo. Na sihkuan bek a kingah maw tua. Na u sung a khun a yi, a thu a khun a yi. Tua bel. Tua lo a pen, bata tu mawkmawk in a tuisawp thei lo. Hih pawl dangte in ah, ei Catholic ahi lo ten zong tuisawp thei lo maw. Te yi shin yi, na u sung a khun a yi mah ve a pe lo ya re. Maw ne? Ok. Au. Canon law sung lian a bel um lo in ahi a pen, Catholic tunten ciat a hi, pa, maw. Catholic tunten ciat a pen, pa. Phaya saka sungah zong pa inteh. Tua pen, te yi shin yi, te yi shin yi hi kei a leh bel kipia thei lo maw. Ok. Topa tawh nop khat maw. Nungak khua ka zinna uh ah, mun khat ah pai ci mai ni maw. In ah tua zingsang bel ko, ei piak in ah siangtho pumpi sang khin e. In ah tua khit ciang ka paina uh pen, pawl dangte hi in ah tua amau kiangah zong, puairaw hi maw. In ah tua puairaw pen, amau hong hawm kei tua. Hong hawm kei pen, kei le ka lawmpa in bel ne, bang hanga ne kei uh hiam cih leh phawkna hi lel in ah mo le, mo mawngmawng le lengka zu dan a ka nek uh e. In ah tua pen ei pawlpi muhna pen tua dan a i tuah khak cianga pen ne leng hoih zaw maw, tua hi kei leh ne lo ding maw? Tua pen mawhna mah hi hiam? Tua hi kei leh lah bang dan hiam cih maw, siangtaka thei nuam e. Ok, very good. Kei i ngaihsutna pen, pawl dangte in ah tua dan a accidentally na tuak khak va leh hong piak a leh pen ne ding. Na gilvah taka ne thei mawhna hi lo. Bang hang hiam cih leh amau pen Topa Jesu si le sa suak lo. Mate. Tuna ei a ding ei tawh a kibang theitheina, hi a tatana zung, tatana zum khawng a pen paina siangtho pumpi lengka zu khawng va lei o veve. Thupha pia kei mate, ahi a pen suak lo, gilvah taka kine thei. Ahi hanga, but takhu si de. Nang in ah, Topa Jesu si le sa mah suak in teh ci a na up khak a tua na nek a leh pen mawhna. Moh nek dan a na nek leh mawhna hi lo. Ok, lungdam ei. A dang om lai na. Tua le Topa, Sathau Siangtho tawh kisai. Ei pawlte i Sathau Siangtho in ah, bangci a mi mawhna a nei khat, a sikuan ding khat a mawhna maisak cih dan khat hi ven maw? Tua le pawl dangte in zong tua Sathau Siangtho pen na zang uh em? Tua le amau Sathau Siangtho le ei i Sathau Siangtho pen bang ciang kilamdang ding? Kilamdang lua. Sathau Siangtho pen nidang a pen, Sathau Siangtho i zatna pen, king kumpi a suak dingte pen a taltung le a khutpek tegel a pen Sathau Siangtho na kin uh in ah kumpi za na kipia. Prophet kamsang a suak dingte pen sathau na kilih in ah, sathau, prophet kamsang za na ngah maw? Tua khit tak ciangin ah, priest, phongyi mate, hia, yahan, Topa a suak dingte pen, ordination ni a pen, siaropa na khutpek tegel a pen, Sathau Siangtho hong nuh in ah, siampi za hong pia maw? Tua pen, RC pawlpi sungah Sathau Siangtho a thupit zia. Nidang a pen kumpi suak dingte kin uh, kamsang a suak dingte kin uh, siampi a suak dingte kin uh maw? Hi in ah, tua Sathau Siangtho pen, Siangtho ni li ni in ah, tanlun si le tisi muai kici maw? Tua sathau a namtui nam nih kigawm in ah, siavuante, siatawte in ah, amah i zumpi tek ah, amah i cathedral tek ah pen thupha pia hi. Tua pen Sathau Siangtho pa, tua khit ciang a pen tuisawpna sacrament tu i san ciang a i zat Sathau Siangtho maw? Tua khit, Sathau Siangtho nam nih na bawl hi mate. Hi in ah, tua ahih manin ah, siatawte in ah thupha a piak kizang ahih manin ah, ei a pen tangtung mahmah in ah, amau a pen bang sathau a zang zongin mate, bangbang a zang zongin ah, bangzah takin a nu in ah, a pum in ah, a kisawp in ah, a kinuh zongin ah pen thupha om lo. Bang hiam cih leh thupha kipia lo. Thupha, RC Peter pan hong kizomsuk teikha a ngah RC pawlpi, Pope Johan Mencia te kipan Cardinal, siatawte a sensen thupha a piak Sathau Siangthote bek in ah thupha pa maw? Tuate lo in ah Sathau Siangtho in ah, Sathau Siangtho zong kici thei lo maw? Ok. Tua ahih manin ah, siatawte pan hong kizom teikha a ngah lo pastor te in ah, amau pen M.Div a kici zongin ah, doctorate a ngah zongin ah, bangzah takin nek khop a bawl zongin Topa Jesu si le sa suak thei lo maw? Ok. Ok. Kei zong pen, ko nupa pen ni nungzui ci leng maw, Topa. Kikhen in ah, tua ka kikhenna tungtawn vua, ka tate uh pen mailam hun ah nungak siangtho Topa suak nuam khawng om leh, tuate pen ka zakna ah suak thei lo ci ei ciang a, tua pen koi dan a hiam? Na lawmpa tawh kikhen. Kei ni nungzui in ah ko, ka lungsim uh kituak lohna tawh kikhen ka hih ciang vua. Ok. Ok, very good. Siampi a suak ding, nungak siangtho a suak ding pen, nidang lai in ah, before Second Vatican Council maw. Second Vatican Council ma in ah, a nu le a pa pen Catholic pawlpi thuzui mi hi ding, limtak a, a kiten, lethat thingmia cin sacramentu mengla a ngai ding, a omkhawm ding, a kikhen lo ding maw, cih dan khawng om. Tua khit ciang pen siampi a suak dingte zong pen, tila sin nungak siangtho bel theih khang in ah siampi a suak dingte pen a khut me tawm a kitante zong kingah lo mate. A mit a hoih lote zong, a bil a hoih lote zong, tuate pen a khut a khe a hoih lote, khat peuhpeuh a hoih kei leh zong kulet inggam a song na mah yau. Ahi a pen after Second Vatican Council maw, Second Vatican Council khit ciang a pen na nu le na pa Buddha bata hi in ah, nang pen RC Topa na suah nuam leh kingah maw. Hi in ah, na nu le na pa a kikhen napi in ah a tate pen siangtho, siampi suah nuam, nungak siangtho a suah nuam leh nu le pa mawhna pen tate tungah kisai lo. Hi in ah, tate zong nungak siangtho suak thei veve, siampi suak thei veve. Ok. Hia, Wa lam a tua Father Tet Tian zong pen tua hi ve. A nu le pa pen Buddha bata hiam Muslim hiam thei lo. Amah pen siampi RC Border hong khangkhia in ah RC lut in ah RC Topa a suahtak ciangin ah a muaisun hlot ci ve. A inn pan a ta pen phiat maw. Ahi hangah pen a nu le a pa pen ei pawl hi lo, ahi pen amah suak thei veve. Kilet khan. Om lai hia? Okay. Tuisawpna siangtho ming pen maw? A tua Lethat Themia Chin Sacramentu ah eite kingen kul hi ven maw? Tuisawpna lamet kisam hi ven maw? Ai. Kiteng ning ciang e. A tua pen tuisawpna siangtho ming pen kikhialna a dang ming khat gelh le maw? Mi siangtho ming. Kitenna maw? He. Oh. Tua pen thupi maw, thupi lo maw? Khiciang ei si ciang zong ei ming tawh, siangtho min tawh thungetna om ning hi ciang a maw? Tua siangtho min pen kilaih thei maw, kilaih thei lo maw? Hi kia le tua pen thupi maw, thupi lo maw? Tua. Okay. Tua thei nuam hi. Okay. Very good. Mi siangtho min pen kiten ni ciang kilaih thei hiam, kilaih thei lo hiam maw? Ei, a dang siangtho min khat khialna geh le Topa. Ana khial maw? A khial pen haksa vet lo, kipin kik thei zia. Hi na, tua khit tak ciang a mi siangtho min pen a kilaih hun pen mun khat bek om ahi ve. Hi na, na neu tunga na kituisawpna mi siangtho khat. Tua khit tak ciang a nihna dutiya a khun ahi pen koi teng hiam, koi teng a kizang thiam cih leh, Christmas hanthotna na ngah ciang a na tuisawpna mi siangtho hi lo na a dang khat na lak nop a leh kila thei. Maw, tua pen dutiya khun ahi. Hi na, tua khit tak ciang a Pope Johan Vianney na suah leh na mi siangtho kilaih thei lai. A pen Pope a suak lo ten pen nih vei kilaih thei maw? Nih vei kilaih thei ci ciang pen laih lo in a tuisawpna pen na sih dong na zat suak nop a leh zong kingah. Ahi pen Christmas a pi chin a na laih nop a leh zong kingah maw? A pen a dang a pen laih mawkmawk pen kingah lo. Ka gen nuam a maw? Tua Si Cho Chin a ming siangtho ming pen maw? Ei ming hi lo na, Topa ten khialna a dang ming khat thun e. Tua dan hi na. Topa te khialna. Tua le pen Topa te kiangah, Topa hi ka mi siangtho min hi kei maw? Hong laihsak king ci leng pen kingah mahmah hi. Tua pen genna ngen thei kei maw? Kigen thei lua. Kigen thei lua. Lungdam ei le. Okay. Bei ta mate. Om lai hia? Minute 5. Tua pen a piahtana pi khat ahi ve. Hi na, Doctor Sasa na a suah ni, a muai ni a gen tak ciang a, a nu le a pa na, zingsang guazuk ni zingsang khat a suak hi ve ci maw, cih dan e. Mu yua de manet ma mui de ci maw. Tua dan e, hi na a tih ciang om lo maw. Hi na, tua ciang na, ei a pen certificate a tih ciang nget nuam, kingen nuam ahih man a mate, tua document sungah siampite tawh kikum in a, a deih khat, tua tawh a kinisat sung khat, a hih theih kei a leh, tuisawp kik ding pen bel lemkhol lo hi ve. Ka cih tak ciang a, a kituisawp sai ciang maw. Hi na, siampite tawh nauh sungah kingi in a, a nisat sung khat la leng pen lem zaw inteh. Nih vei kituisawp sangin maw. Ok, na khen vet kei uh tawh bel. Pasian in a gawmsa pen kuaman khan kei ta hen kici. Tua ahih manin a kigawmsa kici uh mah na kikhen vet kei uh. A ong min lo hi lo. Ahi a pen kiteng kei le a hoih penpen i cih nopna maw. A ong min lo hi lo, a ong min. လက်ထပ်ထိမ်းမြားခြင်း a dika pen a ong min le a ong min lo pen consent kici ahi ve. Nang in lunggulh ding, na lawmnu'n zong pen lulu lala let kha nya me. No in na kithukim va le tua pen a ong min, a ong min lua, a ong min mahmah. Thupha zong luang maw. I api lona pen tuita ta an ni sa in hoih lo. Hina ahi a pen a ong min veve maw. Ci dia guai tua le. Ci phat ni mate. Topa na gen nopna. Lungdam ei guai ve taw. Ina dena tui sawp vai tawh kisai pen buaihuai peuhmah lo. Buaihuai peuhmah lo. Bang hang hiam cih leh i pawlpi sungah pen tua dan a ni kha kua tui sawp cih a tica i gen theih kei leh Topa ten bang ci, a kitui sawp kei khak leh cia condition of baptism cina nih vei kipia hi lo. Hianga tete a thauthau om lo i tak cianga tun tua nu tua pa tuisawpna letmat kisam ahih cianga Topate khatin, Dhamma siate khatin tua nu tua pa dinga a kituisawp kei khak leh cihna tawh tuisawpna kipia thei. Tua hi lo. Nak buaihuai lo lua ka cihna maw. Ena, no, ei thuzuite buai kul lo tua pen. A kisap le Topa ten tua pen a hih thei lua. Ena, piatana lo maw tua pen. Lungkham lua ding zong hi lo. Maw tua, patau lua ding zong hi lo. Tua ciangin dena tui kilet that cianga min khial zong maw, a kikhial thei mah. Topate pen Pasian hi lo. Ahi a leh mihing mai cianga min zong kilo khial thei, min zong kigelh khial thei, numei le pasal zong bangci, pasal zong numei a kigelh khial thei. Topa tenah tuisawpna letmat khawng hi taleh tua pen mihing hi cianga kikhial thei mah. Tuate pen bangci, i khialhna pen kipuahpha thei lo, maw taw, kikhek thei lo, kilaih thei lo cih pongte ni om hi lo. Tua tawh kisai pen bangci dia, bangmah lauhuai lo, ei a dia lungkhamhuai lo ka cihna maw. Tua ciangin a dena Suanphu gen zong maw taw, ni nungzui taleh, kua nungzui taleh maw taw, a dika pen tua nu tua pa ki-it kingai a lungkim a amau a kiten nak leh tua sakramentu pen a awng ahi. I pawlpi pen bangci, tua dana pa unau maw taw, a pa uh kibang, a pa unau. Tuate letkhan lo, letkhan lo cih ciangah a hang pen bang, si uh kinai lo ahih ciangah hih tegel pana hong piang ding mihing pen bangci, mi hoih suak lo, phaknatna nei ding maw, a khuak man lo ding maw, a khut a khe kim lo hong suak ding maw, ahih kei leh dam lohna, lungsim dam lohna, khuak dam lohna, maw taw, tua dana si kinai lo leh hoih lo ahih ciangah i pawlpi inah tua pen kiletthat hun pia lo, kiletthat nading a pia lo. Kiletthat nading hoih lo sa ci mai ni. Ina a ciang pia chet pen bang, nupa kiteng cih pen Pasian inah leitung dim ding, leitung uk ding, leitung zo dinga nupa kitenna tawh mihing a piangsak ahi. Ei a leh tua i ve chet tawh a kilehbulh khempeuh pawlpi in bangci, Pasian deihna hi lo hi cia hong hilh hi zaw ahi. Pawlpi inah Pasian thu tawh kilehbulh a hong paipih hi lo. I pawlpi inah Pasian thu tawh kituak lo a hong paipih hi lo. Nupa vai bang a pen hih leitung uk ding, hih leitung zo ding, hih leitung uk ding, hih leitung zo ding cih pen nu le pa sanga a pil zaw tanu tapa nei ding. Nu le pa sanga zong Pasian a zahtak zaw tanu tapa nei ding. Nu le pa sanga Pasian a muang zaw tanu tapa a piang ding. Tua zah dong a bangci, tua kammalte in a khiatna nei. A cia hih leitung uk un la, hih leitung zo un cia Adam le Eva te pen Pasian in thupha piak tak cia bangci, khangthakte pen bangci, khangluite sanga pil zaw ding, Pasian theihna zong pil zaw ding, leitung theihna zong pil zaw ding, na khempeuh ah pil zaw ding. Tua hi leh pen bangci, mihing pen khang khat khit khang khat kikahto pan ahi. A cia pa unau kiteng, si kinai lua kiteng. Tuate nupa bel bangmah ci lo hang, a tate khang a bang ci. A nu a pa ban lo ding, a pi a pu ban lo ding. Tuate in zi nei, ta nei kik in ah, khangthak kibehlap lai leh, tuate pen bang ci. A si uh kinai lua kiteng ahih ciangin, hih pa ta, pa unau kitengte, a tate sung pan siatna om pah lo hang a, khang nihna, khang thumna zong bang ci. Tua ban na le sat tampi tak piang lai. Ahih ciang i pawlpi in ah, Pasian deihna tawh kituak lo kiten dan, Pasian deihna tawh kituak lo nuntak zia dan, Pasian thu tawh kilehbulh kimakaih dan, tua khempeuh pen bang ci. Hih pen man hi, hih pen man lo hi, hih pen man lo hi, hih pen man hi ci a pawlpi in ah a gen ngamna pen Pasian thu tawh kituak lo ahih nak leh, leitung bup in a langpan phial zong a Pasian thu tawh kituak lo mah. Bang hang? Thuman i cih pen Pasian. Ama kampau bek a man hi lo, amah ngiat pen bang ci. Thuman na hi. Topa Jesu in kei pen thuman ing ci ciang maw. A cia ei bang ci dia, i upna, tuni a Topa hong gen teng, i upna tawh thu i lungngaih ciang, Pasian thu i sin tak ciang a, i deihna pen bang. Pasian i theihna khang ding, Pasian i muanna khang ding, Pasian i itna khang ding. Tua hi leh ei pen bang ci. Khristian thuzui kisuak pan ahi. Pasian thu ngai-in, Pasian thu sinin bang ci. Kikhop lah lawpsak tuan lo, thunget lah lawpsak tuan lo, Pasian tawh kinai nading lah lunggulhna, utna nei tuan lo ahih leh, tua Pasian thu ngaih pen, na Pasian thu zak pen nang a dia bang ci. Manpha zo lo, manpha thei lo. Nang a ding ah bangmah a gah piang lo. Ahih ciang Pasian thu i sin ciang, Pasian thu sinna i neih ciang, Pasian thu sinna i pahtak ciang a, i deihna pen bang, i theihna khang ding bek a Pasian thu kisin hi lo. Pasian i upna khang ding, Pasian i itna khang ding, Pasian i muanna khang ding, ei le Pasian kikal a bang ci. Kizopna pen a beisa hun sang bang ci, hoih zaw ding. A beisa hun sang a cidam huai zaw ding. A beisa hun sang a ei pen bang ci, kha thu Pasian thu ah zongsang zaw ding. Ahih ciang a, upna thu ah Pasian thu i sin tak ciang a, i zak ngei lo khat i zak nading ciang bek, i theih lo khat i theih nading ciang bek a Pasian thu i sin leh tua pen bang, na upna ding a hong panpih zo lo ahih ciang a, tua theihna pen bangmah kilamdanna piangsak lo hi ci. Ahih ciang hih Pasian thu sinna ahih kei leh Pasian thu lungngaihna ahih kei leh hih dan a dotna dawnnate a ci ni maw. I theih nop khat ahi hang, maw taw, nang a ding a Pasian tawh na kinai nang, ahih kei leh na zi na ta na innkuan a Pasian tawh na kinai nang, theihnopna ahih leh bang ci, kantak, dottak, maw taw, theihuai kici. Tua lo a i mei ah, a pha mei ah, maw taw, tuate khawng pen i pawlpi in bang ci, phi se lo, awlmawh lo ci mai ni, pawlkhat bangin ei RC pawlpite in. Tua hang a, a kidot ciang bek a kiphi, maw taw, a kikan ciang bek a limtak a sinpiah. Tua lo a a ngai nuam khempeuh hong pai vo ci a bang ci. A mawkna kihawm ci bang thei lo. I deihna pen bang, a lunggulhte a ding, a theinuamte a ding, a deihte a ding a, i pawlpi in pen bang ci, bangzah bangzah a bei zong a bangmah pammaih sa lo. Ena a deih lo khat, manpha sa lo khat mai-ah hih i upna laigil teng i sut khak pen bang ci, Topa Jesu in ah vokpi mai-ah suang manpha kikoih tawh kibang hi ci. Ei a pen bang ci, a nenen khat zong om lo, a man tawm khat zong om lo, a manpha lo khat zong om lo. Ei hang in ah a deih lo khat a ding, a lunggulh lo khat a ding, thupi a sa lo khat mai-ah pen suang manpha i va koih pen bangmah khiatna om lo. Maw taw koi, i telsiam dia. Maw taw, ei ca dot ding zong dot ding mah, theihhuaite zong kan ding mah. Ei a tua i theihnopna, i dotnate in bang ci, nang le na innkuanpihte, nang i personal le Pasian na kizopna hong kinaisak ding, hong khangtosak ding, hong kahtosak ding. Tua ding a deihna le lunggulhna tawh bang ci, i dot khat, i dot ding pen, i dotte pen ei a ding a bang ci, manpha mahmah. I khantohna bang ci, kimangngilh nawn lo. I sih dong a tua teng pen kinuntakpih. Tua hi ci ciat hi. A ciang a, a i mei ah, a pha mei ah i cih maw taw Kawlpau a, a thupi lote maw taw, a kei leh a khiatna om lote ci mai ni. Ei a ding lah manpha lo, mi a ding lah bangmah hi lo. Dotna khat pen bangmah a khiatna om lo. Suak kik hi. I theihnopna in ah ei a ding a a cusi se a me, ei a ding a a manphatna omsak ding, ei a ding a a thupitna omsak ding. Tua mah bang a midangte a ding zong phattuamna piangsak ding. Ka theih lo khat ken hih teng pan thei kha, ka upna khang a Pasian thu zuihna bang ci, nuamtuam ahih leh, tua dan khat a kisam khat zong ken bang ci, tua nu tua pa pen ken share ding. Ei a, ken tua nu tua pa tungah kei experience pen musak ding, zasak ding, theisak ding. Tua hi leh pen evangelization, maw taw, lungdamna thu tangkona kici tua pen. Ei a leh. Ei cia hih dan a i zakna, hih dan a i theihna, hih dan a Pasian thu kikupkhopna pan ei pen bangci evangelization ci-in ah lungdamna thu i tangko theih nading nilan theihna kibehlap bek hi lo, lampi kihong. Ei le Pasian kinai masa ding, Pasian thuzuihna khangto ding, Pasian tawh kizopna bangci cidam semsem ding. Tua in ah a dangte khat pen bangci panpih nopna lungsim, huh nopna lungsim, theihsak nopna lungsim, hopsawn nopna lungsim. Tua pen bang evangelization. Tatana piuh, maw taw, tading kaung, evangeli tading kaung pen i teci panna hi kici. Na ci uh hia guai? Ok, lungdam mahmah ei, Father Bosco in ah tuni maw taw hun nih set pai. A tak a bel Topa tegel kilaih ding i ci hi in ah, a yang a Kha Siangtho in ah maw taw hih ding hih dan a deih zaw hi in teh ci kai, kei bang. Naupangte zong ok hong ci, ei teng zong maw taw zaknopsa cimtak zo lo maw taw. Tua min in ah Topa in ah hun tampi tak pia maw taw, Pasian thu hong hawmsawn min in ah nakpi tak lungdam mahmah hi ci. Hiah tuni a Pasian thu hong sin maw taw, tuni a hi teng a om teng hi ta leh, online pan a hong ngai teng hi ta leh maw, thuzui teng khempeuh tangin ah nakpi tak lungdam mahmah hi ci maw taw, Topa tungah lungdam kohna khen nuam ing ei. Khutbetna Topa tawh in ah khat vei pua lai ni maw taw guai. Lungdam mahmah hi. In ah tun i lawmte manla hiah kongkhak panin pauh tengah phe ziahziah ta in ah maw taw guai. Ci ni hoih pha kei. Tawp thungetna ngen in ah maw taw, i vekpi in ah lungnuam takin na pai un ci in ah tangko leng hi mai lo dia maw taw. I hun a kician a bang khat leng bel a tawm pen minute 15 bang biakinn sungah gamdai taka siampi mai-ah thu ngen in, tua taka ciah leng a nuam hi in ah, a yang a ci ni tua dan om lo i tak ciang maw taw. Tu i vekpi in ah khuk din in ah tawp thungetna ngen in Topa ten thupha hong pia in ah i hunte mansak ni maw. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen. Vantunga om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen. Vantunga deihna kicin mah bang leitung kicing ta hen. Nisima kisam nek tudawnte tuni zong pia in. Ko tunga mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Khemna thuaksak loin hoih lonate pan hong khian Topa aw. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na pai naungek in siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dongun mawhna nei kote a dingin thu ngetsak ta hen. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah minthan vangliatna om ta hen. I vekpi in a dingin ah la nambat 199 sakhawm ni maw. La nambat 199. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Hong it in na mai-ah bawkin kong bia uh hi. Vana Pa aw, nang kong pahtawi uh hi. Pasian Tapa, nang piandang si ciang aw. Pasian Tapa, nang piandang si ciang aw. Ka kha hong siangsak in, Kha Siangtho hong guan aw. Pasian Tapa, nang piandang si ciang aw. Kha Siangtho aw, kei Tu-in ah Topa ten thupha hong pia ding maw. Ina tawp thupha piakna i gen, i san ma-in ah tuni Pasian thu sinna hong pai mataw thuzui nu le pa u le naute, nupi papi, a kuamah peuh mataw tuni a hi taka om teng khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih tuni a Pasian thusin mimal khat ciat tungah zong lungdam ko nuam hang. Online pana tuni Pasian thusinna hong ngaihsak a gamla pana omte khempeuh zong hih mun panin ah no teng khempeuh tungah lungdam mahmah hi cih hih mun panin ah lungdam kohna pulak nuam hang. Tu-in ah Topate thupha piakna ngaihsak ni. Topa Pasian note tawh omkhawm ta hen. Vanglian Topa Pasian in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh note thupha hong pia inla hong ompih tawntung ta hen. Kote hong kem dinga Topa Pasian sawl vantungmi ngaihsun in guan inla, sun zan hong cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen.